Ракӕс-ма, Алина Джан. Ой, уый та ма цавӕр Джан у? Тӕлмац нӕ кӕны Алина, фӕлӕ ахӕм фӕлмӕн ныхасӕй сидынц ӕмдзурӕгмӕ. Фӕлӕ ма сӕм ис ӕндӕр ныхӕстӕ дӕр. Куыд хин уый зоныс, дӕ кӕд не зӕгъдзынӕн. Цӕветтӕ Куыд сӕ фыста, цы молодец дӕ, цӕветтӕ Иу хатт ма зӕгъ. Цӕветтӕ Сӕ тыххӕй дзуры зоныс мӕнӕ, куыд дын ӕй зӕгъон. Дӕ рыст дын мӕхимӕ исын. Фӕлӕ уый перебор уже, ницы дын ӕй исын. Фӕлӕ ма Алина Джан мӕнӕ къафетӕ ахуыр, ды мын ахӕрай. Ма дӕу исты фен. Мӕ зӕрдӕ. Мӕ зӕрдӕ. Ныртӕккӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн, фӕлӕ фӕлӕ ӕрхъуыды кӕнон куыддӕр уыди уыцы ныхас. Фӕлӕ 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 зӕй ныртӕккӕ ӕрхъуыды кӕндзынӕн. Мӕн ма уырдӕм акӕс, зӕй афыстон. Шноракалутюн. Шноракалутюн, уый та нысан кӕны бузныг. Эх, цы зын ныхас у, мӕ гӕсгӕ сомихӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр фӕкӕнынц, зын сын вӕййы зӕгъын уыцы ныхас. Куыд фӕдзурынц, уый зоныс? Мӕнӕн вайгӕ дӕр нӕ ракӕнид. Фӕлӕуу-ма, мӕнӕн дӕр зынтӕй рауад. Мӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр сын вӕййы зӕгъын мерси, зӕгъгӕ. Мерси. Мерси, Малина, ер цытӕ дзурыс? Мерси, ер сомихаг ӕвзагы цы кусы, ма мын зӕгъ. Связь, кӕми связь? Ох, Алина, ерӕй нӕ зыдтай, сомихагмӕ французаг ӕвзӕгтӕ дыууӕ дӕр хауынц индоевропейаг ӕвзӕгты къордмӕ. Нӕ йӕ зыдтай? Цы ты дзурыс, ницы дын ӕмбарын, Алина, абон. Ӕндӕр исты ма радзур. Ӕндӕр исты ма радзур, ӕндӕр исты ма радзур, ӕндӕр исты ма радзур. Алинӕ, ахӕм тыхста дӕ скодтон, мӕ та тӕккӕ куы фӕпыхцылон, уӕд та йӕ ӕмбаддзынӕ, мӕ та ӕмбӕхсдзынӕ, бамбӕрстай, ӕндӕр исты радзур. Дӕ дарӕс фӕлтау Чызджытӕ бахатыр кӕнут. Мӕнӕ ацы костюм мӕнӕн ӕрцӕттӕ кодтат? Георги, хорз ма ӕрбацыдтӕ, тыкытӕй апырдтай мӕнӕй. Уыдон уӕхи хъуыддӕгтӕ сты, зӕгъут ма, мӕ костюм кӕм и? Ух, тӕхуды, Геор, это дын вешалкӕйы висет кӕны дӕ костюм. Висет нӕ, фӕлӕ ауыгъд у. Уыцы костюм дӕр федтон, мӕ кӕцы фарсыл ӕй скӕнон, ай кӕцы размер у, кӕй, уыцы иу хъуыддаг уын бахӕс кодтон, уый дӕр нӕ Сомалина равдисӕм, нӕ йӕхӕдӕг ницы ссардзӕн, ницы капризный у вообще. Стӕй ды дӕр дӕхи дарӕс акодтай, сӕ адӕм нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уымӕ дзы стырдӕр нӕ уыди, Хуыцау хатыр. Геор, цы дзы уыди, уый дын райста. Ай мӕ дзыккутӕ дзӕбӕх Емӕ сӕ уӕхӕдӕг скӕнут. Чи раух, чи раух, кӕцы ран аух, кӕцы у? Уым хай нӕ уыдзӕн. Ох! Цӕй афтӕ дӕр мын ницы у. Юра, цы хъуамӕ ӕрцӕуа, цӕмӕй искуы афойнадыл райдайӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ сын мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, традици сси, ноджы ма сыл Геор дӕр бафтыд. Цы уый зонут, ладо мамахалка Георги йӕ дарӕс ивы, ома рӕсугъддӕр, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ цӕуы, нӕ йыл сбаддзӕн. Мӕнӕ ныртӕккӕ зындзӕн, мама, тыхсут, ныртӕккӕ зындзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕ дарӕс дзыхыдзагӕй хъӕр кӕны, абон нӕ ныхас сомихыл кӕй уыдзӕн, уый. Чызджытӕ, тынг цирк стут. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, Юра? Бузныг, Юра, бузныг. Ӕмӕ Геормӕ не нхъӕлмӕ кӕсӕм? Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм. Ам дӕн, ам, ам дӕн. Георги! Коридоры уыйбӕрц аив артисттӕ, иннӕмӕ сӕм адӕймаг афтӕ кӕсгӕ баззайы. Ой, федтам сӕ мах дӕр. Дарӕсыл не сбынысайа. Ладо Саймон не ркодтай. Тӕвдӕй дам хуыздӕр у ӕви уазал уазалӕй йӕ уарзыс? Хӕдӕгай тӕвдӕй хабӕрттӕ хуыздӕр сты. Ӕмӕ цалынмӕ сымах сайты кой кӕнут, уӕдмӕ дзы хъуамӕ истытӕ радзурон. Сомихы паддзахад равзӕрд тынг раджы, ис ын алывӕрсыг ӕмӕ хъӕздыг истори, фӕлӕ адӕмыхаттӕн бантыст се гъдӕуттӕ, сӕ дин ӕмӕ национ культурӕ бахъахъхъӕнын. Ӕмӕ уыдоны тыххӕй радзурын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу, фӕлӕ бацархайдзыстӕм. Зӕгъӕм, Ереваны цы республикӕйы фӕз ис, ууыл цӕуы цалдӕр ӕнусы, у фистӕгӕй цӕуӕн ран. Арӕх дзы саразынц алыхуызон аивадон мадзӕлттӕ ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕ. Цымыдисаг ма у сӕ архитектурӕ дӕр, уӕлдайдӕр та сын сӕ кувӕн бынӕттӕм куы кӕсай, уӕд. Хӕдӕгай, Сомих ӕппӕты фыццаг райстой чырыстон дин. Абон дӕр ма дзы фенӕн ис дӕсгай кувӕндӕттӕ ӕмӕ моладзандонтӕ. Миназӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Ӕдӕппӕтӕй та сты 4000-ӕй фылдӕр. Стӕй уӕвгӕ Сомихы истори бӕрӕг дары паддзахады алы ран дӕр. Фидӕрттӕ ӕмӕ рагон горӕтты хӕлддзӕгтӕй, тӕккӕ рагондӕр адӕмы лӕууӕндӕттӕй, паддзахты ингӕнтӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ сӕ ӕрдз та уыцы хӕххон кӕмттӕ, ӕгӕрон уыгӕрдӕнтӕ, фаты хуызӕн цӕугӕдӕттӕ, ӕхсӕрдзӕнтӕ, лӕгӕттӕ иууылдӕр сӕхимӕ лвасынц туристтӕ. Стӕй сын цы хӕрзад хойрӕгтӕй, уый та коньяк. Уӕдӕ мӕнӕ Алина, фӕлӕ-ма коньячы хицау. Сӕны кой куы нӕма скодтон, цалдӕр хуызы сӕнтӕ, хӕрзад. Цы рцыдис, уый нӕ бамбӕрстон. Уазӕгуарзон сты, цы кӕныс, Алина, диссагӕй цы загътон, нӕ бамбӕрстон, Юра. Ермана уый нӕ хъуысти, нӕ? Ӕз дӕр уый тыххӕй зӕгъон. Ӕз афтӕ куы фӕдзурыс, ды коньяк проптор куы никуы кодтай, уӕд радзырдтай. Ӕз дын зӕгъын, уазӕгуарзон сты, мӕ диссагӕй цы уымӕн ницы мбарын. Афтӕ мӕм ӕрбакасты, мӕнӕ мыл демӕ ӕмбыд кау рафӕлдӕхт. Мӕнӕ арӕх цы ныхасӕй фӕпайда кӕнынц Джан, зӕгъгӕ, уый цы нысан кӕны, уый зонут? Мӕ зӕрдӕбон куы дзырдтон Алинӕйӕн. Алинӕ Джан, мӕнӕ Фӕлӕ ды афтӕ загътай, уымӕн дам тӕлмац нӕй, фӕлӕ йын ис тӕлмац. Георги алцӕмӕ дӕр фӕхъусы мӕ Зӕгъ ма нын ӕй. Сыхъхъыту костюмтӕ примерять кӕны. Куыд? Куыд? Жан у уд. Уд? Уд. Ома Алина афтӕ загъта, мӕ уд, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕмӕ се ргом зӕрдӕ, сомихӕй ахӕм ӕргом зӕрдӕ ин, ӕмӕ ма суанг сӕ гӕдымӕ дӕр сдзурынц Мурчик-джан. Мурчик-джан? Ахӕм ӕргом колорит ӕрмӕстдӕр сомихаг. Ӕз ма бафтауын Юрчик-джан. Давай ма иуылдӕр иумӕ зӕгъӕм такая Юрчик-джан. Юрчик-джан. Георджан. Ӕз мӕнӕ ды цы радзырдтай, Алинӕ, уымӕ гӕсгӕ цыма ды коньяк Джанмӕ фылдӕр ӕргом аздӕхдзынӕ. Ӕз коньяк Джаны ӕппындӕр нӕ уарзын рӕсугъдӕй, фӕлӕ куыд афтӕ зӕгъут? Ис ма иу ныхас, кӕцыйӕ тынг арӕх фӕпайда кӕнынц, уыцы ныхас та у ахбер. Ахбер, уый та? Нысан кӕны ме фсымӕр. Ӕмӕ канд мӕнӕ тугхӕстӕг адӕймагмӕ нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕг афтӕ нӕзонгӕ адӕммӕ дӕр сӕ фырзӕрдиагӕй сдзурынц Ахбер, зӕгъгӕ. Ӕмӕ арӕх баиу кӕнынц Джан ӕмӕ Ахбер. Ахберджан. Рауайы Ахберджан. Фӕлӕ Ерманӕн мӕ бон у Юрӕмӕ зӕгъын Ахберджан, Юрӕйы бӕсты. Дӕуӕн дӕ бон у, фӕлӕ дын уый цы дзуапп ратдзӕн? Фӕлӕ ус та зӕгъын дӕумӕ дзурын Георджан. Фӕлӕ Ахбер, Ахбер Георджан. Ахбер. Бынтон ныззылдтон. Цыма самот Цыма сылгоймӕгтӕ дзурынц уӕвгӕ уыцы Ну, сылгоймӕгтӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕфсымӕртӕ вӕййы. Сама фӕлӕ ма мӕнӕ мӕ бон Алина ма Алина Джан дзурын у. Джан у, фӕлӕ Ахбер у ма. Ахбер Алина. Ахбер да Сылгоймӕгтӕ кӕрӕдзимӕ нӕ ме фсымӕр у. Ме фсымӕр у. Ме фсымӕр. Нӕлгоймаг нӕлгоймагмӕ. Сымах Ахберкӕтӕ стут. Цы сӕнтӕй нӕ уадзут? Ахберджанкӕтӕ. Уӕвгӕ уый уын радзурон, нӕ сомихӕгтӕ кӕд равзӕрдысты, стыр акастон хабӕртты, ма мӕм байхъусут. Сомихӕгтӕ равзӕрдысты нӕ дуджы агъоммӕ ӕртындӕсӕмӕй ӕхсӕзӕм ӕнусы хсӕн. Дзырдтой сомихаг ӕвзагыл, уыд тӕккӕ рагондӕртӕй иу. Сӕ фыссынад сын дамгъӕты бындурыл уыд. Уый та равзӕрд нӕ дуджы агъоммӕ 405 азы. Йӕ дамгъӕтӕ йын фенӕн ис ныр дӕр ма, афтӕ у Юра. Уӕдӕ сӕ диалекттӕ дӕр тынг бирӕ сты, раст зӕгъгӕ. Зондджын нӕ дӕн? Юра, ерма мӕн фӕнды бафӕрсын зоныс, Юра кӕм нӕ вӕййы, ахӕм нӕй. Мӕ зӕгъын, ер искӕдӕм кӕцӕуай, уӕд нӕ дӕм вӕййы ахӕм хъуыды, исты къухӕй саразын, исты сахуыр кӕнын. Никуыдӕм уыди ахӕм? Бамбӕрстон, дӕ ныхас кӕцырдӕм здахыс, уый, Алинӕ. Уымӕн ӕмӕ сомих тынг уарзынц дуримӕ архайын, згъӕрӕй нывӕфтыдтӕ, гауызтӕ быйын, керамикон мигӕнӕнтӕ кӕнын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕрмдӕснытӕ сты Дилижаны, Гюмрийы, Еревайнаг вернисажы. Цы саразынц, уый та дӕттынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ерма зӕгъут, ер уӕ бинонты ис ахӕм дзаума ӕмӕ йӕ иу бинонтӕ иннӕ бинонтӕй бинонтӕм кӕй фӕдӕттынц ахӕм? Махмӕ. По наследству сӕкӕй. Махмӕ. Хӕрӕгуӕрдон. Хӕрӕгуӕрдон замманайы равдысты цӕуынмӕ уыдис. Хӕрджытӕ ивтой уӕрдон. Сӕгӕй дӕр афтӕ у хӕрӕгуӕрдон ӕви хынджылӕг кӕныс? Сӕгӕй? Ис мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ цас у цӕуы, цал азы? Ӕз дын уый нӕ зӕгъдзынӕн. Ма сӕм рагон скъапп дӕр ис. Цӕгӕй? Ӕз уын ныртӕккӕ радзурдзынӕн. А, гӕнӕн ис? Исты? О, мама. Гыццыл куы мӕнӕ красота требует жертв, мӕнӕ там фӕхӕцын скӕн, афтӕ там хъус ныввӕй. Ӕз гыццыл куы уыдтӕн, хӕрзчысыл Равдысты кӕронмӕ дӕ хъусы дӕлдӕр уыдзӕн. Иу дзы тагъддӕр уыдзӕнис, Али. Мӕнӕ, мӕнӕ ацы хъус мын афтӕ дӕлӕвӕрд. Чысыл саби куы уыдтӕн, уӕд цардтӕн мӕ нана мӕ дадаимӕ ног Бӕтӕхъойы хъӕу, тынг уарзын дзурын. Ӕмӕ-иу нӕм уыди хъеллаугӕнӕн. Мӕ дзух мӕ дада бадти, мӕ уыцы хъеллаугӕнӕн мах нӕ хӕдзар ауӕй кодтам, хъыгагӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ хистӕртӕ ацы дунейы нал сты. Ӕмӕ уыцы хъеллаугӕнӕн куы цыдыстӕм, уӕд загътон мӕ мадӕн, зӕгъын, уый мын рахӕссут. Ӕмӕ мӕнӕн фатер нӕма уыди, мӕ бирӕ йыл фӕкуыста мӕнӕ мӕ чындзӕн йӕ фыд. Уый мебельтӕ кӕны ӕмӕ йӕ адзӕбӕхтӕ кодта. Уымӕл уыди 5 азы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыди йӕ кӕрты, йӕ хӕдзары. Стӕй ӕз фатер куы балхӕдтон, уӕд ныртӕккӕ уыцы хъеллаугӕнӕн ис мӕ фатеры. Цас цыдӕртӕ ма зыдтам Алинӕйы тыххӕй. Ӕмӕ раст зӕгъгӕ, цӕмӕндӕр гӕсгӕ йыл нӕ фӕбадын, нӕ зоны, афтӕ мын дардӕй фӕкӕсын, стӕм хатт ӕрбадын. Ай зӕрд чи нӕ бакӕна. Хорз. Ӕз дӕ цурты фӕцӕйцӕудзынӕн мӕ дӕ куыннӕ Фӕлӕ цӕмӕй фӕцӕйцӕудзынӕ уыцы хӕрӕгуӕрдонӕй? Хӕстӕг уыцы хӕрӕгуӕрдонӕй. Юра, ды куы рацӕуай хӕрӕгуӕрдонӕй, та уыцы хъеллаугӕн баддзынӕн. Баныхас кодтам. Фӕлӕ фӕлӕ уырдӕггӕ дзамӕтты кой кодтат, фӕлӕ мӕнӕ ис ахӕм ӕнӕ ома сызгъӕрин исты, ома дӕ бабуйон уыдис. Мӕ ис ӕртӕккӕ дӕр мӕ бабуйы хъусӕджытӕ мӕ мӕсты, мӕ мады мад, уый тыххӕй ӕмӕ мӕхи цур сӕ загъта йӕ чындзӕн, Куы нал уынут ацы хъусӕджытӕ, Ладӕйӕн ратдзыстут. Уый тыххӕй мӕ уый хъомыл кодта. Ды та сӕ кӕмӕн ратдзынӕ? Мӕ кӕстӕрӕн, дӕ фарн бирӕ Дзерассӕйӕн. Хорз. Дӕумӕ та Алинӕ дӕхи кой дӕр ракӕ. Ай. Дӕ дзыккутӕ фӕхорзтӕ Ӕз дын куы нӕ Джан уарзтон, дӕ нарӕгӕсты. Ацах беркӕтӕм кӕсын. Чанкӕтӕ сты. Ну, махам дзаума нӕй, мӕнӕ по наследству, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕхӕдӕг ӕрхъуыды кӕндзынӕн мӕ сӕ ӕз мӕнӕ ӕз дӕр мӕ чызгӕн балӕвар кӕндзынӕн мӕ зӕгъдзынӕн. Ха, мӕнӕ уыдзӕн. Алина славар кӕндзӕн изон доставка по наследству. Сертификат доставка. Геор нӕм иу фарсӕй хъусы лӕмбынӕг. Мӕ хъуыдытӕ кӕны йе вӕрӕнты цытӕй уый. Диссаг ныхӕстӕ кӕнут, уӕлдай ерыс дӕр хъуыды кӕн, махмӕ дӕр ахӕм дзаумайӕ мӕнӕ сызгъӕрин хуызы ӕвӕццӕгӕн ницы ис, фӕлӕ нӕм нӕ бабуйӕ баззади бийӕн дзаумӕттӕ. Ӕмӕ уыдон та сты мӕ мадмӕ. Уыдон та бабуйӕн та кӕм уыдысты? Йӕхӕдӕг цы самал кодта? Уый дын мӕ зӕгъын нӕу. Фӕлӕ Мишо быйӕнтӕ, пирӕн. Все, все, ӕз дӕр ӕрхъуыды кодтон, мӕ дӕр уӕдӕ ис пирӕн. Фӕлӕ уый уже уый кой нал кӕны. Мӕн ӕрхъуыды кодтон. Радзырдта Георги, мӕ махӕн дӕр Цраумӕ бабуй хӕдзары ис. Уже сыл цас цӕуы зон 100 азы фыццагӕн фылдӕр ахӕм. Оды заманы мӕ гӕсгӕ алчидӕр сымахмӕ дӕр ис. Мӕ гӕсгӕ пирынмӕ тынг рӕвдз. Цы хорз ӕмӕ зон смӕсты куы уай мыййаг, уӕд бауадтӕ пирӕны раз ӕмӕ мӕ афтӕ-афтӕ кӕныс. Мӕ дзухдӕр дӕ къухтӕй нӕ хауы, нӕ? Куыд кӕсын афтӕ. Хӕдтулгӕйы дӕр уым вӕййы. На тебе, Алина, на, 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 я тебя пирга делаю. Светофорыл исчи размӕ куы фӕвӕййы, та йӕ сисмӕ. Хватая апирына. Она не хорз замау. Дзӕгъӕл нӕ фӕзӕгъынц апирзына. Раздӕхӕм ногӕй Назуритӕгтӕм ӕмӕ цы зӕгъинаг дӕн. Сомихӕн сӕ аивдӕр рӕттӕй ма ӕрхъуыдыгӕнӕн ис Большой каскад, зӕгъгӕ, конд у фондз хицӕн фӕзӕй. Ис дзы фонтантӕ, дидинӕгдӕттӕ, культурон объекттӕ, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ, арӕх дзы фӕцӕуынц егъау культурон мадзӕлттӕ. Йӕ бӕстастӕу та бӕрӕг дары Гафисчаны аивӕдты галерея. Сарӕзта йӕ сомихаг, америкаг амалхъом адӕймаг Джерард Гафисчан. Ӕз дӕр азӕй никуы никуы фехъуыстон ӕнӕуи, фӕлӕ мӕнӕ ӕмӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд ӕз дӕр интернет акастӕн, мӕ зӕгъын, диссаджы рӕсугъд бынат у. Федтон сын сӕ достопримечательностьтӕ кӕй фӕхонынц, уыдон иууылдӕр рӕсугъд сты, стӕй тынг парахат сты. Ӕмӕ дзы уӕвгӕ туристтӕ дзы бирӕ арӕх ӕрбацӕуы цы бынӕттӕм. Тынг рӕсугъд ран у, афтӕ фӕзӕгъынц. Бӕргӕ мӕнӕй равдыст куы фӕуӕм, уӕд иу афон бӕргӕ. Уӕд фӕцӕуӕг уыдзынӕ. Мӕнӕ Алинӕйы хӕдтулгӕйы кӕд сбадик. Пирӕн. Равдысты мын афтӕ нынӕттӕ куы уыдис, желанитӕ дам скӕнӕм, зӕгъгӕ, бон нал кӕнӕм. Ай размӕ равдысты знӕуттӕн. Мӕн ам кӕй ӕрвӕрдтат мӕ бынаты, уый мӕ зӕрдыл бадардтон. Юра, куыд уый зоныс, уый размӕ, мӕн ӕрдӕбон, айразмӕ, ӕрдӕбон афтӕ дзырдта, та адон дам традици мӕнӕ раджы кӕнынмӕ. Ныр та ног, ладно, ног традици вӕры, давай да мӕнӕ заказать кӕнӕм путешествий. Мӕм афтӕ фӕкӕн, цӕмӕдӕр егуызтӕ афтӕ ӕвӕры, Уый цы нысан кӕны? Мын афтӕ, куыд цавӕр ма? Цӕмӕй йӕ бӕллиц сӕххӕст уа. Та ногӕй та зӕгъӕм, иннӕ рӕстӕг та уым куыд фестӕм, афтӕ нӕ? Ныр та нӕ фӕнды сомихмӕ цӕуын. Ацыртӕ дам сыррӕст. Махимӕ нӕ цӕуыс? Цӕуын. Георги Ацыдыстӕм. Ацыдыстӕм. Фӕлӕ ӕдыппӕтӕй дӕр куыд сыррӕст. Фӕлӕ цӕмӕй уырдӕм ацӕуӕм ӕмӕ дзӕгъӕлцыд ма фӕуӕм, уый тыххӕй хъуамӕ цы фенӕм, уый рагацау зонӕм. Ӕмӕ ис ма дзы монумент «Мать Армения», зӕгъгӕ. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй йӕ скульптор Ара Арутюняны цыртдзӕвӕн саразынмӕ сразӕнгард кодтой йӕ бинойнаджы, стӕй ӕвиппайды кӕуыл амбӕлд, ахӕм ӕбӕрӕг чызджы фӕлгонцтӕ. Афтӕмӕй иу монументы баиу сты дыууӕ фӕлтӕры миниуджытӕ. Йӕ мидӕг ӕртӕуӕладзыгыл ис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты музей, йӕ алыварс та хӕстон техникӕйы равдыст. Эх, ӕз та кӕм балӕууин, уый зонут, Матендараны. Рагон къухфыстытӕ кӕм сты, уым. Ам сӕ канд хъахъхъӕнгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма сӕ музейы дӕр равӕрынц. Ис дзы 100 000 экспонатӕй фылдӕр. Фыста сты арабаг, латинаг, бердзенаг, персайнаг ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтыл. Ӕппӕты рагондӕр та у Месроп Маштоцы къухфыст. Сомихӕгтӕн фыссынад чи рхъуыды кодта, уый. Манускрипт нӕм ӕрхӕццӕ фӕндзӕм ӕнусӕй. Георги, ма зӕгъ, йе куы фестис, уӕд цы райсис кӕсынмӕ? Цы дӕ фӕндид фенын? Ӕнхъӕлдӕн, уым бирӕ уаид, цы расид адӕймаг кӕсынмӕ йӕ къухтӕм, уый. Мӕм афтӕ кӕсы, цыма уыцы бынат дӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕуид. Уӕллӕй, уӕллӕй. Ды дзы ссарис, цы кусай, уый. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Месроп ӕппӕты фыццаг бахаста дамгъӕуатмӕ 36 дамгъӕйы. Ӕмӕ ма сӕм уый фӕстӕ бафтыдта ноджыдӕр ӕртӕ. Ныртӕккӕ дзы ис сомихаг алфавитмӕ, ныртӕккӕ дзы ис 39 дамгъӕйы. Юра, ныртӕккӕ мӕнӕ нӕ ахуыргӕндты фӕсивӕд кӕм архайынц, уыдон иртасынц махимӕ баст. Уый зӕгъинаг уыдтӕн ӕз дӕр. Махмӕ дӕр мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы наукон центры хъӕппӕрисӕй уырдӕм ацыдысты дыууӕ ӕрыгон лӕппуйы. Уым сахуыр кодтой сомихаг ӕвзаг, уым фӕкуыстой мӕнӕ Геор цы манускриптты кой кӕны, уыдонимӕ. Ӕмӕ диссаджы наукон куыстытӕ бакодтой. Махмӕ дӕр уыдысты цалдӕр хатты эфиры. Бастдзинад Ӕмӕ сӕм иу афтӕ хъусгӕ баззадыстӕм, комкоммӕ эфиры уыдысты. Ахӕм цыдӕр диссӕгтӕ. Стӕй сын тынг цымыдисаг у алфавит. Мӕнӕ йӕ куыд кастыстӕм, уымӕ гӕсгӕ, куыд кастӕн, уымӕ гӕсгӕ интернеты тыгъдады сӕ алфавит иууылдӕр баст у сӕ динахастимӕ. Йе рдамгъӕтӕ мӕн афтӕ иугай фыссын куы райдайай, ӕмӕ дзы сӕ куы ныффыссай ӕртӕкъуымон фигурӕйӕ, уӕд ӕртӕ къуыммӕ бахаудзысты тынг сӕйраг дамгъӕтӕ. Уыдон сты А, К ӕмӕ С. А сын нысан кӕны Хуыцауы, Аствац. К сын нысан кӕны Йесо Чырыстийы, Кристосы, ӕмӕ сын цы та нысан кӕны Сурба Хагины, Святой Дух. Ӕмӕ дзы ахӕм ӕмбӕхсӕнтӕ сӕ алфавиты ис тынг бирӕ. Геор, зӕгъ-ма, дӕ рагфыдӕлтӕй сомихаг ничи уыдис? Хорз Йӕхи дзӕбӕх бацӕттӕ кодта ацы эфирмӕ. Цӕй кӕй байрӕджы кодтай, уый дӕр дын уыд хатыр кӕнын. Ӕз ма уын иу цыдӕр зӕгъдзынӕн, бакӕсут ма мын ацы къаммӕ. Ныртӕккӕ уын радзурдзынӕн, цы нысан кӕнӕм. Нысан та кӕны дурӕдзӕгъд караундж, кӕнӕ та Зорац каре. Диссаг уый у, ӕмӕ йӕ адӕймаг сарӕзта. Кӕд уый бӕрӕг нӕу, иутӕ зӕгъынц, ӕмӕ нӕ дуджы агъоммӕ 5000 азы. Иннӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ та комплекс равзӕрд нӕ дуджы 2000 азы рӕстӕг. Ахъуыды ма кӕнут, дурӕдзӕгъд цӕмӕн хъуыд, уый дӕр дыууӕйыл у, раст зӕгъгӕйӕ. Гуырысхо нӕ кӕнынц ӕрмӕст дыууӕ хъуыддагыл, ӕхсӕнмӕ-хсӕнты дзы фос кӕй дардтой, стӕй уӕлмӕрд кӕй уыдис, ууыл. Ахуыргӕндтӕм ма афтӕ дӕр каст ӕмӕ рагон обсерватори у. Фӕлӕ ууыл чи не ууӕндыд, ахӕмтӕ дӕр уыд. Дзӕбӕх мӕм байхъуыста. О, стыр удӕбӕхау. Уӕдӕ та радзурдзынӕн ауындзгӕ фӕндаг Татевы базыртӕ, зӕгъгӕ. Йӕ кой ис суанг Гиннесы чиныджы дӕр. Бӕлццӕттӕ ласӕн ӕппӕты дарддӕр ауындзгӕ фӕндаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ. Йӕ кӕройнаг станцӕты хсӕн ис 6 километры, балц райдайы чысыл хъӕу Ализоры цур, йӕ кӕрон та ис миназы кӕуыл цӕуы, Татевы уыцы моладзандонмӕ ввахс. Уыцы иу ластӕн та фӕндаджы кабинӕйы цӕуы 30 адӕймаджы. Ер йом куы сбадӕм 30 адӕймагӕй, уӕд цымӕ дзӕбӕхӕй бахӕццӕ уыдзыстӕм? Кӕнгӕ пирӕн демӕ уа, уӕд дзӕбӕх. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ чи цас уӕз у. Фӕлӕ ма ды загътай ӕртӕккӕ. Ӕмӕ уӕззӕутты кой ма кӕнут. 6 километрӕй, дам, йӕ дӕргъ у бӕрц у нӕ, фӕлӕ ӕз фехъуыстон, цыма Вьетнамы та уымӕй даргъдӕр ис. Ӕхсӕзӕй фылдӕр зоныс ӕй, Юра? Нӕ йӕ зонын, фехъуыстон, фӕлӕ афтӕ ничи зӕгъы, ӕмӕ Сомихы цы ауындзгӕ фӕндаг, уый иппӕты даргъдӕр у, зӕгъгӕ. Гӕнӕн ис, ӕмӕ уымӕй даргъдӕр. О, ӕз фехъуыстон, Вьетнамы чи уый, дам, уымӕй даргъдӕр. Ме рмад ын цы бабӕрӕг кӕнай, уый баззад. Ӕз бӕргӕ бирӕ бынӕттӕ бабӕрӕг Цӕмӕй зӕгъуй зоныс, Дӕхӕдӕг-иу сӕ сбарын. Гиннесы чиныгмӕ бахаудта, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕкастис цымыдисаг. Ома уый дӕр ауындзгӕ фӕндаг у Вьетнамы. Алинӕ, сты ма Ӕмӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕз мӕнӕ кӕдӕмфӕнды дӕр схиздзынӕн, ӕз нӕ тӕрсын бынмӕ кӕсын. Уый ӕвӕццӕгӕн ды тӕрсыс. Бынмӕ кӕсын, Уӕд сахуыр дӕ бӕрзӕндӕй. О, да. Ис ахӕм адӕм, ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, сӕр мӕнӕ къӕдзӕхтӕм куы ссӕуын искӕимӕ, уӕд афтӕ фӕзӕгъынц, ой, мӕ бынмӕ кӕсын нӕ, уой тӕккӕ мӕ сӕр разилдзӕн. Мӕнӕн та ӕппындӕр кӕцӕйфӕнды дӕр куы ракӕсон, ӕз мӕнӕн та мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Цыма мӕнӕ мӕхи цыма мӕнӕ цъиу дӕн, уый тӕккӕ афтӕ цыма агӕпп нӕмӕ тӕхгӕ кӕндзынӕ, афтӕ мӕм фӕкӕсы, нӕ зонын. На, зӕгъын ма нӕ тӕрсын, Алинӕ. Ницуал зӕгъын, ӕз та тӕрсын. Ӕз та мӕнӕ гыццыл воробышек дӕн, ды та мӕнӕ дынджыр мӕнӕ теуак. Дзурыс, Еры, Еры, куыд уый зоныс, мӕнӕ цыдӕр, цыфӕнды дӕр зӕгъ, ӕмӕ мын афтӕ зын уа, фӕлӕ мын зын нӕу, бамбӕрстай? Кӕцӕй дын у зын, дӕумӕ цы фӕхъары? Мӕнӕ ракӕс-ма, дӕ ныхӕстӕ мӕн уже нал дӕм хъусын. Ӕз цы дзурынмӕ хъавыдтӕн, ӕртӕккӕ ис ма диссӕгты кой нӕ кӕнӕм, ӕмӕ ис лӕгӕтты горӕт Хындзореск. У бирӕ бирӕуӕладзыгон ӕмӕ йӕ сарӕзтой Сомихаг хъӕуы Хындзорескмӕ. Къӕдзӕхы мидӕг бакъахтой мӕнӕ цыма гыццыл лӕгӕттӕ сты, уый хуызӕн. Ӕмӕ йӕм дардӕй куы кӕсай, уӕд дӕм афтӕ кӕсы, цыма мӕнӕ бынат куыд ссӕуай, уӕлӕмӕ уый дзы цыма фӕндаг дӕр дзы нӕй, уый хуызӕн. Фӕлӕ уый барӕй конд у, цӕмӕй сӕм мачи бабырса. Ӕмӕ куыд схизай, уый зоныс, мӕнӕ бӕндӕн бынмӕ руадзын, цыма афтӕмӕй. Ома ахӕм диссаг конд у. Уымӕ дӕр бӕндӕныл рауайынц. Ома сӕ тыххӕй мачи сӕм ӕрбабырса, уый кой кӕнын. Фӕлӕ махмӕ дӕр цыма уӕртӕ чидӕр сценӕмӕ бырсымӕ ма сӕ бауадзиккам. Чи сты, уый зонут? Уынӕм ныл сӕ хъусӕм. Сӕ бӕндӕнтӕ семӕ сты ракӕсынц. Сӕ бӕндӕнтӕ семӕ. Нӕ артисттӕ ма тыххӕйты лӕууынц мӕ сӕ рауадзӕм. Бакӕсӕм сӕм. Фӕсивӕд, ныртӕккӕ Сомихы цӕры ӕртӕ милуаны, 84 000 адӕймаджы. Фӕлӕ диссаг циу, уый зонут? Арӕнты ӕдде сомихӕгтӕ ноджы фылдӕр сты паддзахадӕн йӕхицӕй. Юра, мадам, диссаг цы кӕсы, афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд ныртӕккӕйы рӕстӕджы бирӕтӕ ацӕуынц хуыздӕр цардагур сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ. Мӕнӕ ма нӕхи кой дӕр ракӕнӕм, нӕ? Кӕм нӕ фендзынӕ ирон адӕймаг, ахӕм нӕй, цы худӕг вӕййы, а Юра, зӕгъӕм, денджызы был искуы ирон ныхас куы фехъусай, уӕд адӕймаг фыццаг фӕхъус вӕййы, стӕй афтӕ ахъуыды кӕны, кӕд мӕ фехъуыста, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ нӕхи денджызы был у, фӕлӕ фӕсарӕнты сыл куы амбӕлай, уӕд уый диссаг вӕййы. Алинӕ дӕр афтӕ кӕны, не мбарын, мӕ хъусӕй фӕлӕууыс мӕ Уӕд мӕхи ви азербайджайнаг рахон, ви армайн, сомихаг, ви бирӕ цыдӕртӕ мӕ бон у, мӕ фӕзӕгъӕм. Индиаг. Индиаг, уый та бынтон. Цигайна. Цигайна. Бирӕ вариант. Фӕлӕ, фӕлӕ хуыздӕр дӕхи куыд хатыс? Хуыздӕр ирон хатт, Алинӕ. Уӕддӕр ирон. Ӕз дӕр федтон мӕнӕ фӕстаг хатт куы уыдтӕн денджызы был, уӕд федтон дыууӕ сылгоймаджы мӕ мӕнӕ куыд фидауы ирон ӕхсӕнады кӕйдӕр кӕйттӕ мӕ цыдӕртӕ уыдон кодтой нӕхи взагыл. Юра, Ма кӕй кой кодтой? Нӕхи нӕхиуӕтты иудоны уӕд. Нӕхиуӕтты. Ма дзы бынтон диссаг цы вӕййы, зоныс, дӕ кой куы кӕной. Уыцы ды та куы мбарай. Ахӕмыл дзы нӕ бамбӕлдтӕн, фӕлӕ. Фӕлӕ ма иу размӕ хъуыды кӕнын, уый размӕ ма куы уыдтӕ денджыз, уыдтӕ чидӕр базыдта, нӕ? Уый цалдӕр хатты уыди, ацы аз дӕр уыди. Ацы аз дӕр ма радзур-ма. Фӕцӕйцыдтӕн ӕмӕ... Уый кӕм уыдтӕ? Сухумы. О, Сухумы. Фӕцӕйцыдтӕн ӕмӕ мӕ размӕ рбацӕйцыдысты дыууӕ сылгоймаджы мӕ иу нӕлгоймаг семӕ ӕмӕ дзы кӕрӕдзи фӕрсты куы ацыдыстӕм, уӕд дзы иу фӕстӕмӕ фӕкасти мӕ лӕппу фӕлӕуу-ма! Зын цымӕ кӕмӕ дзуры? Кӕд ма дзы зӕгъын искӕй базыдта, зӕгъгӕ. Мӕ мӕнмӕ разынди. Иронау дӕм дзырдта? Иронау, ӕмӕ загътой, зӕгъгӕ, зонӕм. Фӕлӕуу-ма иронау. Ой, та ма тӕлмац Радзырдтой, кӕм федтой мӕ, кӕимӕ мӕ федтой. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ирой тынг цымыдисаг у, кӕимӕ дӕ федтой? Махимӕ мӕнӕ. Мӕнӕ. Уынӕм кӕд зӕгъын денджызы был. Ай та, ладно, ладно. Айдӕр мӕнӕ уыцы дыууӕ сылгоймаджы. Мӕнӕ чи бады денджызы был. Айдӕр афтӕ фӕкӕны. Ӕмбырд кӕнон, никуыдӕм цӕуын, фӕлӕ миййаг куы Ахӕм хабӕрттӕм сӕхӕдӕг ӕрбацӕуой хъуамӕ. Ӕз мӕнӕ йе денджызы кой нӕ кӕнын, мӕ сӕрхъуыды кодтон. Иу хатт уыдыстӕм мӕнӕ денджызы, ӕмӕ мӕ подругӕимӕ, мӕ чызгимӕ, мӕ изӕрӕй, изӕрӕй рацыдыстӕм, ӕз не цы кусӕм. Йӕ уже денджызы дӕр уыдыстӕм, тезгъо акодтам, ӕз дарддӕр цы кусӕм. Мӕ мӕнӕ ӕцӕгӕн кӕд искуы уыдыстут Лазаревский, нӕ? Мӕ йом мӕ дзы мын ахӕм иуынкы ахӕм даргъ, нӕ? Йом тезгъо куы фӕкӕнынц иуылдӕр. Мӕ йом йӕ райдайӕны афтӕ дӕр бадтыстӕм бандоны. Мӕ мӕнӕ зӕронд устытӕ куыд вӕййынц, афтӕ нӕ къухтӕ сӕвӕрдтам. Мӕ мӕ автортӕ йӕ бадӕм, мӕ кӕс, мӕ кӕс, цы тапочкӕтӕ скодта. Ортӕ ма бакӕс, уымӕн та педикюр дӕр нӕй. Ортӕ ма бакӕс, ортӕ мӕ сӕ сӕ кой фӕкодтам. Мӕ нӕхимӕ йӕ ахӕм худӕг ӕркастис, мӕ худын райдыдта, мӕ зӕгъ, мӕнӕ кӕс, нӕ изӕр куыд ӕрвыстам. Уым цас ирӕттӕ-иу зоныс, Алинӕ, куыд дӕм сдзырдтаиккой? О, мӕ кӕцыдысты, уӕд-иу дзырдтам сӕ кой. Ваша разына. Мӕ тапочкӕй мӕ дӕ цы хъуыддаг и, зӕгъгӕ дӕм исчи куы сдзырдтай. Дӕ мӕ тапочкӕ дӕ сӕрыл куы фӕкӕнон, афтӕ куы фехъуыстаис. Уымӕ мӕ ничи загъта. Ӕз цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ома алкӕм дӕр фендзынӕн нӕхиуӕттӕ, мӕнӕ ӕрдӕбон нӕ кой кодтам уый тыххӕй. Фӕлӕ цы уый зонут, мӕнӕ ер дзурӕм, дзурӕм ӕмӕ хъыр бахусимӕ. Зӕгъын, ер тӕккӕ мне афтӕ къофи ацым, цыма мӕ хъыр ныххусимӕ мын афтӕ исты. Ацым. Алинӕ, фӕхӕстӕг кӕныс сомихӕгтӕм. Согой сомон. Сӕ хъазӕн ныхас дӕр ахӕм у. Адӕм дунейы къофи цымынц, цӕмӕй райхъал уой. Сомихы та райхъал вӕййынц къофи цымынмӕ. Бонизӕрмӕ йӕ цымынц, се взаджы ма йын хицӕн дзырд дӕр ис. Сурч, зӕгъгӕ. Ой, никуы фехъуыстон. Сурч? Бохтыл фидау сурч. Кысмӕ йӕм. Уый бахатыр кӕнут. Ну и так, хъазӕн худӕн хабӕрттӕ хорз сты. Ӕмӕ цӕуыл ахъуыды кодтон, зоныс? Зӕгъут ма, сымах сомихаг комиктӕ искӕй зонут, искӕй хъуыды кӕнут? Уӕдӕ хуссардӕм. Тӕккӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн. Уӕдӕ Петросян, Галустян, Мартиросян, Тахатян. Бауром ма, бауром. Афтӕ нӕ загъта, ӕмӕ дын сӕ ӕз дӕр дзурын. Ныртӕккӕ ма цы зӕгъдзӕн, фӕлӕ Басионян дӕр разындзӕни уыцы. Берозян. Басионян. Фӕлӕ ма афтӕ мӕ къофи рбахастой. Кӕд дӕ бон у, уӕд ма мын рахӕссут табас. Мӕнӕ кӕс-кӕсытӕ ӕрфӕндыди рауайу дӕ рацу. Ай, афтӕ дӕ уарзтӕй къофитӕ хӕссой. Люда, ӕртӕ уый тыххӕй райстам, дӕу нам къофитӕ Дӕ хӕсса. сӕрӕнбон бирӕ. Ай, афтӕ фӕкӕнӕм. Уый просто ме мбал у, ницы мбарут. Махӕн дӕр не мбал у, искуы федтай, цӕмӕй зӕгъон, Люда, ӕрбахӕсс ма мын къофи, ди афтӕ да, алкӕмӕй дӕр хъуамӕ выгода куыд уарзыс. Исты пайда дзы райсын. Пайда, пайда, пайда. Кӕд уый зоныс, завидуй молча. Завидуй молча. Фӕлӕ хуыздӕр дӕ базона. Кӕд ӕмбӕлтты кой раздзи, уӕд уе мбӕлтты хсӕн сомихӕгтӕ кӕмӕн ис? Мӕнӕн. Согой? А, Юра, дӕуӕн гӕсгӕ Мӕнӕн иу цал, иу 15 азы. Мӕнӕн дӕр Мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ афтӕ рауад йӕ царды хабар, мӕ ныртӕккӕ цӕрын дӕр паддзахады. Иу-дыууӕ азы размӕ ацыди Америчы Иугонд Штаттӕм. Ном цӕры ныр Лос-Анджелесы. Мӕ ном куыд у? Акоп. Акоп. Акоп, это уди Акоп. Кӕм, хама зӕгъай. Дӕхицӕй та раппӕл. Мӕнӕ ханума ханук. Акоп Джан, Акоп. Мӕ уый дӕр арӕх сдзуры уыцы дзырд. Уый дӕр мӕм афтӕ фӕзынд. Джанимӕ. О, мӕ у дӕндӕгты дохтыр, мӕ ныр кусы, мӕ цӕры уым. Акоп дзӕбӕх ӕхцатӕ кусы. Дӕндӕгтӕ уым куыд зынаргъ сты. Акоп Джан, де зӕр хорз. Хорз изӕртӕ дыл цӕуӕд. Фӕлӕ ма ам базон, ома Ирыстоны цард. Мӕскуыйы базонгӕ стӕм иу рӕстӕг иу ахӕм цыдӕр раны ӕмӕ ардыгон дӕн уый куыддӕр базыдта, уый дӕр. Как-то? Варданян. Варданян. О, уый дӕр йӕ ныййарджытӕ ардыгӕй, ардыгӕй, зӕгъгӕ, Фӕскавказӕй. Ӕз дӕр радзурон ме мбал иу ӕмкурсонтӕ стӕм ӕмӕ Фараянц Кристинӕйӕн салӕмттӕ дӕттӕм, фӕлӕ уыдон сомихаг бинонтӕ уыдысты, фӕлӕ иууылдӕр ӕгъдӕуттӕ ирон цыдӕриддӕр ис, мӕнӕй сӕ хуыздӕр зыдта ӕмӕ-иу кодтой, уыдон-иу алы, алы бӕрӕгбон дӕр скодтой. Афтӕ ӕмӕ мын ӕхсызгон уыди, кӕцыдӕр ирон ныхӕстӕ дӕр зыдта. Мӕ зӕрдӕмӕ цыди ахӕм цӕстӕй кӕй кастысты ирон адӕммӕ. Фӕлӕ фӕрсӕгӕн йӕхицӕн йӕ ахӕм ӕмбал. Иу нӕ нӕ, фӕлӕ иу цалдӕр дӕр сты. Нам нӕм Ирыстоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ис сомихӕгтӕ, о. Ӕмӕ се ппӕтӕй дӕр, иунӕгӕй адӕймагӕй дӕр мӕ бон рахъаст кӕнын нӕу. Ерман хӕрз ӕмбал кӕй хонын, ахӕм ис иу, Артур хуыйны йӕ ном. Мӕ диссаг цы уый зоныс, уазӕгуаты йӕм куы бахауд, уӕд дын дӕ цуры ныккалдзӕн фынг ӕмӕ дын тыххӕй хӕрын кӕндзӕн. Тыххӕй дын бахӕрын кӕндзӕн, ӕмӕ уый фӕстӕ хи тӕргай хорз скӕндзӕн. Цӕмӕ? Гарбира? Фаг дам нӕ бахордтай. Нӕ дам бахордтай, дӕуӕн дам фынг дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕзмы, дам цӕуылнӕ бахордтай, зӕгъгӕ. Ой, Георгиагӕн арах фӕцӕуыс, нӕ? Вӕййы ахӕм хабӕрттӕ. Геор. Стӕй кӕй нӕ зоны, кӕй нӕ зоны, ай та, уый та диссаг у. Мӕнӕ сыхӕгтӕй райдай мӕ уӕртӕ Адӕмы уарзын. Цӕй ма, мӕнӕ ам чи схъомыл и, уыдон не гъдӕуттӕ та цыдӕр хорз зонынц. Уымӕй бафӕрсын зӕгъын, Иерусалимы ма чи кӕсӕй, куыннӕ дам ӕй хъуамӕ зонын, уый дам мӕ крестный не сыхаджы фыдыфсымӕры лӕппу. Афтӕ дарддӕр нӕ хъуамӕ зонон, зӕгъгӕ, о. Ӕз дын зӕгъын, а чызджытӕ ныр де мбалмӕ цӕудзысты фынгтӕ, калд фынгтӕм. Ӕцӕгӕн алкӕмӕн дӕр ис се хсӕн зонгӕтӕ, уымӕн ӕмӕ сомихӕгтӕ сты тынг бирӕ. Стӕй сты курдиатджын музыканттӕ, зарӕггӕнджытӕй райдай ӕмӕ дирижертӕй фӕуы. Зӕгъӕм, Арам Хачатурян. Чи йӕ нӕ зоны, ахӕм нӕй. Ацы ӕвӕджиау композитор ныффыста зындгонд балет Гаянэ. Бирӕ сты йе сфӕлдыстадон бынтӕ. Зондзыстут. Кӕнӕ цы зӕгъдзынӕ Арно Бабаджанянӕй? Советон композитор. Йӕ музыкӕйы фӕрцы райгуырдысты зындгонд зарджытӕ «Лучший город земли», «Мой Ереван», «Не спеши» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Заргӕ дӕр сӕ кодтой Советон Цӕдисы хуыздӕр зарӕггӕнджытӕ. Уӕдӕ кинонывтӕ «Гладиатор» ӕмӕ «Последнее искушение Христа» та Дудукыл дзы цы музыкӕ хъазы, уый чи ныффыста, уый зонут. Композитор Дживан Гаспаряны фыст у. Уӕдӕ Михаил Таривердиевы дӕр чи нӕ зондзӕн, ноджыдӕр ма иу курдиатджын сомихаг композитор. Музыкӕ ныффыста 140 кинонывмӕ «Семнадцать мгновений». Музыкӕ ныффыста 140 кинонывмӕ, 17 мгновений весны йӕ райдай ӕмӕ Ирония судьбы-йӕ фӕу. Чи сӕ нӕ зоны, ахӕм адӕймаджы никуы федтон. Юрас композиторы кой кӕны, уымӕн йӕ фыццаг сфӕлдыстадон къахдзӕфтӕ зӕгъӕн ис, ма ам райдыдтой нӕхи филармонийы. Мӕ бирӕтӕ уыцы фӕтк нӕ зонынц. Уый тынг цымыдис хабар у. Ӕз ма уын зӕгъдзынӕн иннӕ ахӕм курдиатджын сомихаг тыххӕй. Сымах дӕр ӕй зондзыстут, нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ дӕр. Шарль Азнавур куыннӕ фехъуыстаиккой, нӕ? Канд дунейы хъуыстгонд зарӕггӕнӕг нӕ, фӕлӕ ма дыууынӕм ӕнусы французаг шансонье. Канд заргӕнӕг кодта, фыста музыкӕ дӕр, уӕвгӕ ӕппӕт курдиатджынты кой куы кӕнӕм, уӕд нӕ рӕстӕг фӕуыдзӕн. Уымӕй раст дӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ национ бӕрӕгбӕттӕ тынг бирӕ сты. Арвитынц сӕ канд сӕхи паддзахады нӕ, фӕлӕ ма кӕмдӕриддӕр сомихӕгтӕ цӕрынц, уым дӕр. А уый тыххӕй та нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Бокоты Каринӕ ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Бакӕсӕм. Дзӕуджыхъӕуы алы рӕстӕджыты дӕр бирӕ цард сомихаг адӕмыхатты минӕвӕрттӕ. Нудӕсӕм ӕнусы райдианы дзы фӕзынд сомихаг иугонд дӕр ӕмӕ нымад уыд горӕты ӕппӕты стырдӕрыл. Тӕккӕ нырыккондӕр бӕрӕггӕнӕнтӕм, ома 2000 фыццӕгӕм азы статистикӕмӕ гӕсгӕ, Цӕгат Ирыстоны цӕры 19 800 адӕймаджы. Фӕстаг азты ма уыцы нымӕцыл ноджыдӕр бафтыд. Сӕ культурӕ ӕмӕ ӕвзаг хъахъхъӕнынӕн сын стыр ахъаз у сомихаг композитор Арно Бабаджаняны номыл культурон-рухсадон фонд дӕр. Кусы ныр фондз азы. Фонд занимается. Фонд архайы ууыл, цӕмӕй нӕ культурӕ парахат кӕна. Уый тыххӕй арӕзт ӕрцӕуынц алы мадзӕлттӕ, концерттӕ. Ӕнӕмӕнг фӕкусӕм сывӕллӕттимӕ. Ам сӕ ахуыр кӕнынц ныв кӕныныл дӕр. Ӕрбахонӕм ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ уыдон семӕ фӕкусынц. Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын ирон адӕмӕн, бирӕ азты кӕй цӕрӕм се хсӕн ӕмӕ ӕнгом баст кӕй стӕм, уый тыххӕй. Сомихӕгты культурон бынтӕ бирӕ сты. Зӕгъӕм, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг Дзӕуджыхъӕуы куыста ӕрмӕст иу аргъуан. Сомихаг. Ӕхгӕныны фӕндӕй куы скодтой, уӕд горӕты цӕрджытӕ сыстадысты ӕмӕ йӕм бавналын нӕ уагътой. Ӕртӕ боны фидар фӕлӕууыдысты ӕмӕ йӕ уӕд паддзахады бӕрнон кусджытӕ дӕр ныууагътой. Ныртӕккӕ йыл цӕуы 157 азы. Фонды архайджытӕ йӕм арӕх бауайынц. Сӕ иу у Моника Аветисян. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕны ныв кӕныныл. Разӕнгардӕй архайы национ бӕрӕгбӕтты дӕр. Ӕнӕхъӕн азы дӕргъы нӕ аргъуаны къӕлиндары ис цалдӕр бӕрӕгбоны. Ӕппӕты ахсджиагдӕртыл нымад сты Цыппурсы бӕрӕгбон ӕмӕ Вардавар. Мах сӕ алы хатт дӕр фӕбӕрӕг кӕнӕм, ӕрбацӕуӕм аргъуанмӕ. Уым сывӕллӕттӕн радзурынц бӕрӕгбоны тыххӕй, фӕкӕнӕм нывтӕ дӕр ӕмӕ уый фӕстӕ не сфӕлдыстадон куыстытӕ алыхуызон ерыстӕм арвитӕм. 13 азы фонд ӕмӕ аргъуан иумӕйаг тыхтӕй сывӕллӕтты сӕрдыгон улӕфӕн бонтӕм арвитынц Сомихмӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры уым фӕахуыр кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзаг, базонгӕ вӕййынц сӕ историимӕ, бабӕрӕг кӕнынц алыхуызон рӕсугъд бынӕттӕ. Афтӕмӕй сывӕллӕтты бафӕнды сӕ адӕмыхатты удварн дарддӕр парахат кӕнын. Уый ахсджиаг хъуыддаг у культурӕ ӕмӕ традицитӕ хъахъхъӕныныл, кӕцыфӕнды адӕмыхатт дӕр хъуамӕ фӕзма, ахӕм. Бокоты Карина, Александр Левченко, Хъайтаты Сослан, сӕрмагондӕй равдыст саутӕ-буртӕ мыдхуызтӕйӕн. Абон мах уыдыстӕм сомихӕгтӕ. Ӕз мӕнӕ ацы дыууӕ куклаимӕ Вардавар, зӕгъгӕ, бӕрӕгбонмӕ баздӕхин. Ма хорз у. Рагзаманты-иу рагзаманты-иу курдиаты бадӕг чызджытӕ бындурмӕ нӕ Куырдуаты. Ну, курдиат дӕр у, просим. Раз, просим. Искӕмӕ куы фӕчындзаиккат сымах дӕр. Курдиат нӕм ис, Юра, фӕлӕ никӕй зӕрдӕмӕ цӕуы. Рагзаманты-иу куырдуаты бадӕг чызджытӕ Рагзаманты-иу куырдуаты бадӕг чызджытӕ мӕнӕу ӕмӕ сысджыйы гагатӕ доны ныппӕрстой ӕмӕ-иу ӕнхъӕлмӕ кастысты, нӕмгуытӕ ӕвзартӕ кӕд рауадздзысты, уымӕ. Сӕ донӕй та-иу кӕрӕдзийыл бадонласт кодтой, афтӕ сӕм каст, ӕмӕ уыцы рӕстӕг цавӕрдӕр дзӕбӕхгӕнӕн миниуджытӕ кӕй ис доны, уый. Иу ныхасӕй, бӕрӕгбоны рӕстӕг уыл Сомихы исчи дон куы басӕххӕтт кӕна, уӕд-иу ӕм ма фӕхӕрам ут. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу, Геор, ӕмӕ дын мын ацы дубы цы кодтой? Донӕй дӕ маст исыс ӕви цы? Ӕз уын зӕгъын, уый фылдӕр мӕ кой кӕныс, ӕвӕццӕгӕн тухӕнӕй фӕмарын хъӕуты куы вӕййӕм, уӕд. Афтӕ у, афтӕ, ӕндӕр алкӕй дӕр тухӕнӕй марыс, уый мӕ кой нӕ кодта. Афтӕ за компанию. Уӕдӕ иу сомихаг бӕрӕгбон та ма сӕм хуыйны Терендес, зӕгъгӕ. Вӕййы 13 февралы йӕ сӕйраг нысан у уарзӕтты къайад фидар кӕнын. Уыдон фӕгӕппытӕ кӕнынц аргъуаны кӕрты цы арт бандзарынц, уый сӕрты. Афтӕмӕй, зӕгъынц, сӕ бинонтӕ уыдзысты фидар. Ныртӕккӕ ма уыцы ӕгъдау фенӕн ис фылдӕр хъӕуты. Рӕстӕгӕй никуы федтон сомихаг бӕрӕгбон. Ӕз дӕр ӕгӕр кӕсын, хъуыды кӕнын ӕмӕ зӕгъын, махмӕ дӕр аргъуан куы ис нӕ, сомихӕгты аргъуан, фӕлӕ дзы никуы федтон ахӕм ӕгъдау. На, цыдӕр адӕм дзы иу змӕлд иу федтон, фӕлӕ арт скӕной мӕ фӕлӕ цы уыди, уый Цы ныхасы 13 февралы цӕуӕм аргъуанмӕ. На, мама нырдӕбон Геор кӕй кой кодта, Алина фыста цы барын хъӕуы доны уый. Ӕз-иу басхуыд кӕндзынӕн дон ма тыхс. Ма йӕ кӕд сыхуыд кӕн, ма сумкӕ ма артмӕ дӕр. Ӕз дыл алы бон дӕр сыххуыд кӕндзынӕн, ма ма тыхс. Ма йӕ просто сыхуыд кӕнгӕ нӕу. Тӕссаг нӕу, сӕ йас къӕхтӕй не сӕртӕ ахиздзӕн, гӕпкӕн дӕр ӕй нӕ хъӕуы. Ой, сирчытӕ сӕ йас къӕхтӕй не. Рима, мӕнмӕ сумка. Ма йӕ Цымӕ зӕгъӕн, сӕ бӕрӕгбоны фынгтыл физонӕг вӕййы? Ой, физонӕг. Ой, физонӕг. Федтат йӕ чызг куыд йӕ мидбылты куыд бахудт физонӕджы коймӕ. Стӕ ма зӕгъын, ӕртӕ музыкалон номыр фехъуыстам ӕртӕмӕ уый тыххӕй бахудт. Ракӕс-ма, цыма мӕ йеддӕмӕ йӕ физонӕг ничи уарзы, уый хуызӕн нӕ дзурыс. Дӕхицӕн дзы бафсӕс куы нал вӕййы, дӕ фӕстӕ дзы куы ницыуал ӕрхауы, куы рбады стъол ӕхсӕн. Юр, мӕнг ныхӕстӕ кӕны. Так, фӕлӕуу-ма, резко. Резко. Ну, ма музыкӕмӕ бахъусӕм, таубавсин рауадзут ма. Ես քեզ համար եմ ապրում նազելիս, մանուշակները աչերդ համար, չկա քեզ նման գարուն ազելիս, ծաղկեր ինձ համար, երգեր ինձ համար, ծաղկեր ինձ համար, երգեր ինձ համար, ծաղկեր ինձ համար, երգեր ինձ համար, ծաղկեր ինձ համար, երգեր ինձ համար։ Հերիք եմ աշես ճամփը քո կարոտ, մենակ աղջիկ եմ քո սիրո կարոտ, դու կանաչ կարմիր վարդան ու շահո, ծաղկեր ինձ համար, երգեր ինձ համար, ծաղկեր ինձ համար, երգեր ինձ համար, ծաղկեր ինձ համար, երգեր ինձ համար, ծաղկեր ինձ համար, երգեր ինձ համար։ Физонджыты кой кодтам, нӕ? Фӕлӕ ма сомихӕгтӕ уымӕй уӕлдай сӕм у кадджын хъӕрхуыппытӕ алы хуызтӕ. Кӕнынц сӕ дзидзаимӕ, уарзынц долма ӕмӕ кюфтӕ дӕр. Уыдон дӕр, кӕй зӕгъын хъӕуы, дзидзаимӕ. Сӕ фынгыл вӕййынц адджын гуылтӕ, стӕй ӕнӕмӕнг сомихаг луаси. Хӕдӕгай, уыцы сомихаг луаси йӕхӕдӕг бирӕ хӕттыты свӕййы цавӕрдӕр хӕринаджы бындур. Ӕз дзы сымах исты зонут кӕнын? Геор цы каст бакодта? Байхъусӕм сӕм. Исты зонут кӕнӕт радзур-ма, Алина. Мӕнӕ дӕ цы хорз ӕрдхорд дын ис, уый дын никуы ахӕм хӕринӕгтӕ. Арманский лаваш арӕх вӕййы фынгыл. Цӕхтимӕ, кӕрдӕджытимӕ. Лавашимӕ бирӕ цыдӕртӕ скӕнӕн и. Райсомӕй куы райхъал уай, уӕд лаваш райстай ӕмӕ мӕнӕ тагъд-тагъд акодтай сковородкӕйыл ӕмӕ Уый пирӕны размӕ ӕви пирӕны фӕстӕ? Пирӕны бӕсты. Йӕ уыныс цыдӕр блюдо дзурын бахъавыдтӕн ӕмӕ уынӕй нал радзурдзынӕн. Ма радзур, фӕлӕ мӕнӕ телевизормӕ кӕстӕн Мбарынц ӕй, нӕ? Цӕмӕ мӕм ӕрбакастӕ? О, мӕнцон кӕнӕн у, лаваш цыдӕриддӕр дӕм хӕдзари уыдон афтӕ ныккалдтай ӕмӕ тебел афтӕ кодтай, дыууӕрдӕмӕ цӕттӕ у дӕ завтрак. Уӕлӕ тынг дӕсны дӕ хӕринаг кӕнынмӕ. Къайла дӕр зоныс, нӕ? О, къайла дӕр дзаг кӕнӕн ис, мӕ афтӕ тыхтай ӕмӕ та дыууӕрдыгӕй ӕмӕ та цӕттӕ у. Туфта, туфта. Мӕнӕ Алинӕ дӕр зоны хӕринаг кӕнын, бауадзут ма. Чи? Юра, цы уый зоны, цал хатты мын хӕдзары? Картоф дын не сзарид кӕны, Ладно, ладно, дзӕбӕх кӕныс хӕринаг, ӕндӕр дӕ хъазынмӕ хъавыдтӕн. Иннӕ хатт мӕм куы нал фӕдзура, тыххӕй фӕтарстӕн. Мӕм раппӕл, Алинӕ. Раст зӕгъгӕ, мах та мӕнӕ ацы дыууӕ сӕрӕны нӕхи сӕрӕнтӕ куыд нӕ рахонӕм, дӕуӕй дӕр ма зӕгъдзынӕн сӕрӕн, уымӕн ӕмӕ мӕхицӕй дӕр афтӕ дзурын. Ӕз раст куы зонын, нӕ, уӕд цы зонын? Ӕз уарзын нӕлгоймаг куы фӕкӕны хӕринаг, уӕд хӕрзаддӕр вӕййы. Ой, ӕз та йӕм кӕсын уарзын нӕлгоймаг куы фӕкӕны хӕринаг. Нӕлгоймагмӕ Мӕнӕ Юра. Юра айразмӕ этот плов накодта. Уыцы плов! О, мӕнӕ диссаг. Ой, цы дзӕбӕхыл фидыдта, на, сӕгӕй. Автор бадт ӕмӕ йӕм кӕсын. Мӕ мӕнӕ кастӕн цытӕ кӕнынмӕ, фӕлӕ. Дыууӕ нӕлгоймаджы ис, цыма нын иумӕ иу хӕринаг не скӕниккой. Ага. Ӕз картоф ныхсдзынӕн, уый сӕ бастидзӕн кӕнгӕ та сӕ смах скӕн. Ингредиенттӕ ма сын афыссӕм. На, фӕлӕ ма сӕгӕй, Геор, радзур ма, ды зоныс хӕринаг кӕнын ӕви нӕ? Зонын. Сӕгӕй? Лаваш райстай, ӕмӕ дзы ныккалдтай алцыдӕр дыууӕрдыгӕй йӕ. Уый мӕ рецепт у, фӕлӕуу-ма, дӕхӕдӕг дзидза зоныс? Мӕ рецепттӕ мӕ райсдзынӕн. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Нӕлгоймаг зоны физонӕг кӕнын Ома зоныс ӕви нӕ? Уымӕ сбӕлвырд кӕнӕм. Мӕнӕ фӕдзурут иу бон, Мах уын ныффысдзыстӕм, цытӕ балхӕнын хъӕуы, цы цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Мах ӕрбацӕудзыстӕм Юрӕимӕ ӕмӕ уын сцӕттӕ кӕндзыстӕм. Уыцы зондджын лӕгтӕ кӕцӕй фӕзындысты? Афтӕ сайӕн не стӕм. Мах та уын зӕгъдзыстӕм, цы балхӕнын хъӕуы. Мах сӕ нӕхӕдӕг балхӕндзыстӕм, нӕхӕдӕг бацӕудзыстӕм. Радзырдтой мын. Ницы хуызон рауайдзӕн. Фӕлтау ма сын равдисӕм, мах куыд бацархайдтам дыууӕ базыдтам, Ӕмӕ куыд базыдтам, сомихаг хӕринӕгтӕ куыд кӕнгӕ сты. Уый мӕнӕ сымах. Мах мӕнӕ дыууӕйы. Мӕнӕ та куыннӕ уырны. Иу хӕринаг. Фенӕн ӕй и? Бакӕсут. Цы слӕуддӕр бад-ма, нӕ дӕр кусын нӕ зоны, тъӕпӕн ма у, нӕ уыныс цы взӕр Уӕртӕ дыл куатӕ нӕ ис, радзурдзынӕн иууылдӕр. Зынӕн кӕсынц, фӕлӕ-ма. Уӕддӕр сӕ мӕхӕдӕг фӕдзурын. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах ӕрбацыдыстӕм уазӕгуаты. Сӕр сӕхмӕ куыд де мыггаг? Исты уӕддӕр зӕгъ. Ӕз чызгӕй зонын Аветисян. Аветисян, иннӕ мыггаг та дын Нерсисянц на конце Ц. На конце Ц. Нерсисянц. Хӕдзары. Йӕ ном. Мэри. Мэри хӕдзары ӕппындӕр куыд ницы зоныс, Алинӕ, алцыдӕр хъуамӕ сдзурон, мӕнӕ диссаг. Ӕрбад ма, чи дӕ дзурын кӕны. Здравствуйте, Мэри. Добрый вечер. Добрый вечер. Здравствуйте. Добрый вечер. Тариф шалам, брат шалам. Загътон Хорз адӕм, мах абон скӕндзыстӕм, ӕз иронау дзурдзынӕн, ды та, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уырыссагау, нӕ? Ды та ма дзур, ды та бад. Фӕлӕ цы ӕрбацыдтӕн ардӕм нӕ ӕмбарын. Абон мах кӕндзыстӕм хӕринаг. Хуыйны схуынди Алина, ды там усе рухи. Нарсисянц. Ӕз ды хӕринаджы кой кӕнын. Как называется? Если по-русски будете через раз говорить, я буду очень вам благодарна. Мы хотели узнать, как называется блюдо, которое сегодня мы будем готовить. Да. Долма. Гъемӕ Мэри афӕрсӕм нӕ, Алинӕ, цавӕр хӕринаг кӕндзыстӕм сомихаг хӕринаг, национ хӕринаг, уыдӕттӕ мах тынг уарзӕм, нӕ? Культурӕ базонын, афтӕ дарддӕр ӕмӕ сӕм ӕнӕмӕнг хъӕуы хӕринаг. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Мэри, абон цавӕр хӕринаг скӕндзыстӕм? Сегодня мы будем готовить традиционную армянскую долму. Мӕнӕ цы бахъӕудзӕн? Чего-чего? Цы бахъӕудзӕн тӕлмац? Что понадобится? Сегодня нам понадобится 1 килограмм фарша, кинза, лук репчатый, рис, виноградные листья, самое основное, соль, перец. Так, у меня вопрос. А где вы берете виноградные листья? Их продают отдельно? Да, их продают, но раньше каждый у себя в огороде срывал. Сейчас огорода нет. Я просто никогда не видела. А вы уже поняли, да, что Алина села? Почему? Она не помещается в кадр. Ну, у нас тоже бывает маленькая, не рассчитана на таких Знаешь что, иуӕй-иу хатт гыццыл адӕм дӕр в почете вӕййынц. Мӕнӕ ацы хатт Йордан бахауд. Уымӕн ӕнӕфтӕнцон дӕр Алинӕ. Уазӕгмӕ дӕр ахизӕм, нӕ, кӕрӕдзи та дыккаг ахӕрдзыстӕм. Ӕмӕ, зӕгъ-ма мын дӕ хорзӕхӕй, уырыссагау дзурон иронау? Уырыссагау не мбары иронау. Хорз. Скажите, пожалуйста, вот мы с чего должны начать? И как вы уже поняли, Алина, наверное, она будет в палестински говорят факашек наблюдатель. Ну, иногда, может быть, что-то мы ей дадим, а вот я могу помогать. Все, договорились. Давайте, Начнем мы, наверное, с того, что обжарим лук, потом добавим рис. И все это нужно будет после добавить к фаршу. Угу. А рис у нас, я так поняла, замочен. Да, да? Я уже замочила, помыла его. Просто замочила. в воде? В воде, да. Угу. Лук кубиками нарезала. Сейчас мы это все отправим на плиту. А буквально минут 15 и будет готово. На топленом масле все это. Так, обжарим. Мы можем начинать, ну, я думаю, да? Современном масло кхи. Так, пока у нас рис и лук обжариваются, мы сейчас обдадим кипятком виноградные листья. Да. Это нужно для того, чтобы они прошли как небольшую Вот вы один раз только, да, отдаете? Да, один раз. Нет, нет, один раз это будет достаточно, одного раза. И плюс они мягче становятся за счет кипятка. Замачивать надолго не нужно? Нет, буквально 5 минут и хватит. А вот у меня вопрос, Мэри. А вот часто, вот, допустим, армяне используют это имя, Мэри? Мэри, да. Нет, вообще это грузинское имя Мэри. Вот. Но так как у нас родители были, родители в то время очень любили смотреть Санта-Барбару, у нас у всех интересные имена. Нас 4 в семье. Старшую зовут Татевик, да, среднюю зовут Моника, меня зовут Мэри, а брата зовут Карен. Ну, имя, например, ну, Карен уже... Ну, армянское. Ну, Татевик тоже, кстати, Татевик, армянское. Да, тоже, кстати, да, армянское. В Армении есть Татеванг, это храм. Да, храм. Я являюсь педагогом Академии армянского танца Багратуни, где преподаю армянскую народную хореографию и этническую хореографию. Ну, естественно, мои детки тоже обучаются кавказской хореографии. Это незаменимо, мы живем здесь. Вот, это наш второй дом. Владикавказ. Вот, поэтому, да, я являюсь руководителем, и, соответственно, меня называют Мэри Арсеновна. А вот когда появилась вот эта идея организовать этот ансамбль? Ну, я танцую с детства, с 6 лет. Я начала танцевать в образцовом ансамбле «Дети гор» под руководством Станислава Кузаева. Да, я танцевала там очень долгие годы. Я любила хореографию, но очень любила еще бухгалтерию. Поэтому сначала я училась на бухгалтера. Там я тоже танцевала в торгово-экономическом техникуме. А там у меня был руководитель Джанаева Жанна Георгиевна, да, прелестный педагог. Вот. И потом уже после окончания техникума я уехала в Армению танцевать. Не хотела возвращаться, если честно, но на тот момент я уже в банке здесь работала. Я вернулась и уволилась. Вот, поэтому и ушла в хореографию полностью. Я обожаю Владикавказ. Когда мы жили в Москве какое-то время с супругом, я просто плакала по этим улочкам и так скучала. Господи, верните меня домой по этой вкусной еде. Просто это же еда там. Да. Так, сейчас мне нужно воду слить. Уже все, они хорошо, хорошенько настоялись. Можно уже воду сливать и разделять уже. Вот сейчас как раз-таки Ой, Алина, вот. Задание, да? Да, да. Ой, я уже сижу, у меня, я в предвкушении, как приятно уже пахнет. А я знаешь, в каком предвкушении, как ты сейчас работать будешь. Что мы должны дальше делать? Нам нужно разложить листья, разделить их, точнее. Разделить листья, Алина. Если вы вдруг увидите порванные, то мы их убираем. Да, потому что в порванные мы ничего не завернем. Ну вот, например, вот такие вот. Это все на утиль. Вот Алине, вот, она поработала, но мне кажется, перчаток на ее руку не будет. Да, давайте две склеим. Давайте две склеим. Ну, сейчас Подождите, у меня такие большие, это, видимо, супруг покупал. Вот это... А, это для супруга, да. А есть поменьше? Вот, Али. Нет, это мой размер. Маленькой нет? Нет, это он, по-моему, себе купил. Уже шагал Разделяйте и вот так вот раскладывайте. А, и друг на друга можно, да, тоже? Да. То когда мы уже с вами заворачивали, нам было проще доставать и было меньше времени затрачивалось. Вот мама часто готовила блюдо, называется хариса. Это такая каша, очень сытная, которая варится порядком 9 часов. Ого! Она состоит из пшена и курицы, и очень много масла. И вот можно, ну вот буквально 3 ложки съесть и наесться так, что ты, у тебя кишечник будет болеть. Но мама не верит, что мы наедаемся, и мы его настолько, мне кажется, уже переели, что мне уже плохо от него. Нет, ну раньше такую жирную еду готовили специально же, Потому да, что, чтобы... да, конечно, раньше-то и не было возможности готовить по чуть-чуть, во-первых, и многие продукты были в дефиците. Это очень сытное блюдо, большие семьи, ну и, соответственно, как бы это блюдо очень сильно выручало. Потом очень вкусное блюдо, вот его я очень люблю, потому что у меня день рождения 1 января. И на каждый Новый год, на свой день рождения я просыпалась и видела очень много гостей. Не потому что это Новый год, а потому что папа приготовил хаш. И, значит, мой день рождения состоялся потому, что 20 мужиков приходили во главе с моим отцом, ели хаш. Ну, конечно, раньше вот, ну, такие большие столы собирались. Сейчас, конечно, уже поменьше, но все равно традиция неизменна. Я уже какой-то момент понимала, что они не помнят, что у меня день рождения, в принципе. И потом под конец, когда уже папа покушал, все гости ушли, папа ложился всегда спать после хаши, и сейчас ложится после хаша спать. Вечером, когда они уже на чай просыпались, папа такой, ой, дочка, с днем рождения. Кстати. Да, кстати, да. Ой, балес. Я говорю, папочка, спи дальше. Балес? Балес, да, балес. Ребеночек мой, ребенок. Так, рис у нас готов с луком. Мы уже добавляем сейчас к фаршу. Это сейчас будет горячо, конечно. Нужно будет чуть-чуть подождать. Да, я, по-моему, переборщила. Вообще можно, да, так горячий добавлять? Да, конечно, так и нужно добавлять. Интересно. Добавляем зелень, это кинза, и соль, перец. Все, теперь все это нужно будет хорошенько перемешать. Но так уже, если честно, не чувствуется. Да, выворачиваем листья, накладываем фарш у хвоста. Да, выравниваем. Теперь заворачиваем. Раз нахлест, два нахлест. Подтягиваем чуть-чуть, чтобы это было поплотнее, не развалилось. Раз, с левой, с правой стороны. Все. И теперь туго, да, заворачиваем так, чтобы хвостик был у нас виден. Оп, все, бумажка готова. Ой, давайте мне сейчас мы будем пробовать. Туда надо класть? Да, вообще обычно... Ну, давайте я зрителям покажу, что получилось. Вот. Как будто я сама накрутила. Как будто я сама. Вы только это проговорите обязательно. Ну, красиво, красиво, аккуратно. Берите. Достаточно одной ложки столовой? Это чуть-чуть поменьше. Ориентируйтесь на ваш лист. Ну, да, лист чем большой. Вот так нормально? Подождите. Вы должны его вывернуть. Вот. Вывернуть. Да, обязательно. А, здесь лицевая сторона тоже есть. Да, конечно. На изнаночную кладем, да? Да. На изнаночную? Да. Точно? Так. Захлест. Да. Захлест и подтягивайте. Захлест, потом второй. Чуть-чуть, да, подтянули к себе. Да, выравнивайте. Тоже ориентируйтесь на ваш лист. Немного. Если большой, то, соответственно, побольше фарша. Если поменьше, давайте я уберу, чтобы было видно, да? Угу. Все. Србатта. Припахали мы вас. Бафалатта. Поворот. Все. И красота. Второй поворот, да. И по кругу. Получается? А вот вы скажите, у меня получилось? Да, чуть-чуть мы больше сейчас добавим с вами фарша, раскручивайте его обратно. У вас получилось? Нет? Ну да, ну давайте раскручивайте обратно. Раскручивайте его обратно. Вот, не давите на него, намного ли. Вот, вот у вас хорошо получилось. Посмотрите, какой он красивый. Знаете что? Сами готовите. А кто ты, Мазур? Алина... Не хочу больше. Я вас научу. Я вас научу. Мы сейчас с вами добавим. Да, да, я тоже. Это она специально. Вот смотрите, как мало у вас фарша. У вас такой большой листик. Давайте еще. Да, листер doch не хуже. Второй шанс. Второй шанс. Давайте чуть-чуть, извините. Да, еще чуть-чуть добавим. Подправьте. Подправьте, Алина, помогайте. Давайте, покажите. У вас уже получилось. Вы сейчас меня заставите, вы ее не знаете. А я так и поняла. Она специально. Вы думаете, она не знает, как это делать? Это все вот бары мита. Не прижимайте его так жопкой. Перестаньте жмакать. Я не слышу хруста без. Да. Вот, видите теперь, какой он плотный стал? Ты жадина, что ли? Чуть-чуть, вот здесь кончик чуть-чуть плотнее просто. Вот к себе подведите его, вот, видите, подтянулся. И больше прокрутите. И вот здесь вот мама любит вот тут хвостик, говорит, есть. Он вот так вот аккуратно садится, вот так. Чтобы заклеил, да? Припечатал. Припечатал, да. И по кругу вот так выкладываем. Бери. Не хочу. Хотите? Я же говорю, только вот надо было повод, вот что. Ну, мы кухта сама чижика на Алину. Конечно! Конечно! Алина намажа. Ердам автокашма фаршухтарзна. Рбаз майн рвармам. Мама косметика мама внал мана дишак. Да хюта май раха шалина. Конечно, надо. Налад хуама кудай. Косметика райштай харинак дункан мана дишак смада кол. Одаш сукушаш махкушка кам дождариш так. Ну май бамбар самарбас ты бамбар ма. Харма. Найжуныш самарбаса оныш в гости. В гости андар так хайрбаса он садам самай каразифен ма самай шахруай мана харина концем маташтей Алина студии бацна мазурзна харина кон шахрудан. Вы все? А, да, готово. Давайте сделаем буртуч. Буртуч? Да. Это Наши для дети- нее, да? Нет, нет. Мы сюда с вами кладем. Ох, как я бы и бартуч сделала. ну. Это бутерброд? Ну, бутерброд по-вашему, бартуч по-нашему. Да, завернули. Хвостик. Раз, два. Ой, это шавурма. Ну, так. как хотите, называйте. Ой, дай нам... Бари и дай- ахоржак. Приятного аппетита. Хоржак? Бари ахоржак. Чем-то хоржак на астинское слово похоже. Я же да? говорю, что мы похожи. Бария хоржак. Алине. Жынаргъ телеуынадмӕ кӕсджытӕ, мӕнӕ амӕн дӕр Бария хоржак, ахӕр дӕр идис, скажем, дын ноджы дӕр авӕрдзынӕн. Дайте я еще одну буду заканчивать. Ой. Адджын у. Адджын у. Вкусно приготовила Алина. Если Молодец, честно, Аль. очень вкусно. Вот этот соус, даже чеснок было бы неплохо, кстати. Вот чесноком, вот прям Да. с чесночком прям очень бывает хорошо так идет. Мы ей с собой завернем. А чай еще бывает, да? Чай, когда вот чай доливают, да? Чай бывает с таким? Чай не пьет? Ну ладно. Чай дам на узанасу. Вы хотите просто чай, скажите, я вам налью. Да, ну это очень вкусно. О, встала! Садитесь обратно. Мне надо уже посидеть, мне уже спина болит. Ой, ой, Забахут я. Алина, сӕ исты ма зӕгъ, бузныг ын уӕддӕр зӕгъ, цавӕр сӕ ястӕ, Хуыцау, айрох мӕ дӕ сӕ ястӕ. В общем, бузныг дын. В общем, спасибо, на Остинском будет бужнык, баркатчинут. Как это перевести, баркатчинут? Чтобы в вашем доме был, по-моему, было изобилие. Ой, Вот так даже вы лучше меня знаете. Фарнейзагуд. Фарнейзагуд, амончинут, нанижут, обинонтай, сардов шаштут. С ума, с ума. Мы все поняли. Уӕллӕй амбылдтат. Фӕлӕ дзы уӕ хордзенты уӕд та исты рахастаиккат, цӕмӕй дзы мӕнӕ ацы дзӕбӕх адӕм дӕр сахудой истӕмӕй. Уӕвгӕ ма хионыл чи хъуыды кӕны ныры дуджы? Мах та сын хӕринӕгтӕ кӕнинаг уыдыстӕм Юрӕимӕ. Бауырнӕд уӕ, тынг хӕрзад уыди. Фӕлӕ мӕ цыма афтӕ кӕсы, Георы хормаджы хуызӕн нӕу. Ӕдзухдӕр ома? Ӕви ер? Вообще дӕр. Геор, иу Ӕз хъуыддагыл... мӕ хуызы кой нӕ кӕнын ӕмӕ мӕ хуызы кой ма кӕнын. Геор, ӕз иу хъуыддагыл цин кӕнын. Ныронг уыцы объект уыдтӕн ӕз. Гыццыл исты килограммты кой уӕд та Юра. Юра, Юра. Уӕззау Юра. Сӕрыхъуынтӕ Юра. О, хӕдӕгай, хӕдӕгай. Что-то ее прическа Ныр стӕм саутӕ, буртӕ, цӕгӕратӕ. Цӕгӕрсӕрфтӕ. Уӕдӕ хӕринӕгтимӕ хатгай сӕндӕр сфидауы. Таурӕгъты баззад Ной, сӕнӕфсиры фыццаг тала Арараты цур чи ныссагъта, уый. Уӕдӕй фӕстӕмӕ адӕм базыдтой сӕн. Коньяк та фӕзынд фӕстӕдӕр. Замманайы куыст. Лада, цыма дӕ ныхӕстӕй гыццыл фӕрасыг дӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Алина, уымӕн ӕмӕ кусын ахуыр нӕ дӕ, ӕмӕ уымӕн афтӕ рауад дӕ хъуыддаг. Фӕлӕ ӕцӕг чи рхаста пайда ӕхсӕнадӕн йӕ куыстӕй, уыдон та сты, зӕгъӕм, Габриэль Казанчан, фен ӕрхъуыдыгӕнӕг. Хорз хабар. Кӕнӕ та Асатур Сарафян, хӕдтулгӕйы хӕйттӕ кӕй къухӕй рацыдысты, уыцы адӕймаг Юра. Стӕй ма уыд ахӕм Степан Степанян, зӕгъгӕ. Уый та бетон змӕнтӕг хӕдтулгӕ ӕрымысыд. Ахӕм адӕм. Бирӕ хӕрзты ма адӕмӕн бацыдысты сомихаг ӕрхъуыдыгӕнджытӕ. Аванес Адамян, Эдуард Алтунян, Ваган Дамадян. Турецкий сериал перечислять, конечно. Роли исполняли. Аванес Адамян, Эдуард Алтунян, Ваган Дамадьян, Лютер Джордж Синджан, Алекс Манукян ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Юра Джан, куыд уый зоныс, йе рдӕм хъусын нӕм, зӕн йе ртӕхуды. Йе афтӕ исты ма цы рхъуыды кӕны ӕмӕ истори куыд баззайай, афтӕ. Ер мӕнӕ цы рхъуыды кӕнин, уый зоныс, мӕнӕ Алинӕйы ныддаргъ кӕнын. Исты ахӕм, цыма... Зӕгъӕм, ома, зӕгъӕм. Кудзаты Хъазыбегмӕ бац ӕмӕ уый алц дӕр скӕндзӕни. Кысмӕ мӕ дӕргъ, мӕ уӕргъ иууылдӕр мӕхи сты, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, мӕ мамӕ ӕнцад уадз. Дӕхимӕ ныццыбырты, куы бамбӕрстай. Хъазыбег цы кӕны, уый астӕу нарӕг кӕны, къӕхтӕ даргъ кӕны, ӕз та йын йӕ бӕрзӕй ныддаргъ кӕнин. Мӕнӕн къухӕй зӕрдӕ бавӕрдта, дӕ къухтӕм дын адаргъ кӕнон, зӕгъгӕ, цӕмӕй дӕм вналай. Уӕд ма уый хъуыды кӕныс? Тынг хорз хабар уаид, нӕ? Мӕ цы рхъуыды кӕнис, Алинӕ, уӕвгӕ, зӕгъӕм, уыцы бар дӕм ӕрхауди, уӕд цымӕ цы уаид? Мӕм афтӕ кӕсы, цыма исты ахӕм зарӕгмӕ ӕрхъуыды кӕнин. Точно. Вот та фыссын райдайын. Ама ручкӕ ма мын авӕрут. Инструменттӕ уже иуылдӕр сарӕзтой, фӕлӕ зарӕгӕн та исты хъуыды кӕнӕн ис. Уадз уалӕй, уадз, фӕлтау ма зӕгъай, Ныхӕстӕ, композитор, музыка. Фӕлтау ма уӕдӕ зӕгъӕд, цавӕр инструменттӕ зоныс, ныууадз ма фыстӕй ныффысс. Цавӕр зонын зоныс? Уӕд уал дын иу дын дудук. Зурна, свид, холд, холд, каманча, канон. Цы таврома, холд, Цы сусӕг канон? Раст дзурыны верму цалх. Фӕлӕ иуылдӕр сӕ куы рахаудтай. Уӕртӕ Цы? Ма мӕ хъыгдар. Ӕз дын нӕ загътон фысгӕ кӕнын. Ӕз дын дӕ сусӕгдзинӕдтӕ зон, уӕртӕ цы бакастӕ. Дыхол, дыхол. Ницы бакастӕн, сӕ зыдтон. Ӕрфыста сӕ мӕм цы радзырдта. Зарӕг фыссы, кӕсыс? Ма мӕ хъыгдар дын загътон. Тӕккӕ мӕ ныхӕстӕ цыдӕр фӕуыдзысты. Низ дын фӕуыдзысты, мама. Стӕй Георы ныхӕстӕ дӕр. О. Уӕвгӕ, сомихӕгтӕ тынг уарзынц музыкӕ. Алы ран дӕр заргӕ кӕнынц. Уынджы, кафеты, фынджы уӕлхъус ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Сомихаг музыкӕ базонынц дудуккы зӕлтӕй, адӕмон зарджытӕ ӕмӕ тыхджын хъӕлӕстӕй. Хӕдӕгай дудукк ис ЮНЕСКО-йы хыгъды, куыд национ музыкӕйы нысан ӕмӕ культурон бынты иуӕг. Քանի որ ջանիմ յարքի ղուրբանիմ, ապա ինչ անիմ։ Քանի որ ջանիմ յարքի ղուրբանիմ, ապա ինչ անիմ։ Արտասուն քանիմ, շատ հոգոցանիմ, յարղադը տանիմ։ Արտասուն քանիմ, շատ հոգոցանիմ, յարղադը տանիմ։ Հաքիլիս ատլաս թուրլու զարուխաս ալբուդալբովուն։ Հաքիլիս ատլաս թուրլու զարուխաս ալբուդալբովուն։ Ձերի տունիս թաս լցնիս ու ինձ տաս գուսայաթնովուն։ Ձերքի տունիս թաս լցնիս ու ինձ տաս գուսայաթնովուն։ Թագ դու բաղչենգաս անիս մասնեմաս գուսայաթնովուն։ Թագ դու բաղչենգաս անիս մասնեմաս Ինքուսայat նովում մութ բաղջեմ նազով քիզ գովիմ սազով յարիլ թիմազով մութ բաղջեմ նազով քիզ գովիմ սազով յարիլ թիմազով։ Фӕнды мӕ мӕ кӕсын. Азил. Ӕрбадӕм, мӕ цӕуылдӕрты дзурӕм. Фӕлӕ иу дӕр нӕ загъта, нӕ стъолы кой нӕ ракодта, куыд рӕсугъд акодтой, уымӕ гӕсгӕ. Исты ма-иу зӕгъды дӕр, Уый чи скодта, уый хъуамӕ зӕгъон, саив нын ӕй кодта. Мэри, Алина, ды уый зыдтай? Сомихаг кафты академийы разамонӕг, исты ма-иу зӕгъды дӕр. Ӕз ардӕм куы рбацыдтӕн, уӕд сӕм ркастӕн, мӕнӕ чиныгтӕ дӕр федтон, сӕ хуылфы цы иу дӕр, уый дӕр федтон. Стӕй ма мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты мӕнӕ ацы гыццыл, ӕвӕццӕгӕн, мадон къофи цы мӕнмӕ сты. Ӕлыгӕй конд, нӕ? Иу рӕсӕмӕй конд сты мӕнӕ. Ӕлыгӕй. Ого. Нӕ зоны ӕлыг цы у, мӕ нӕ зӕгъут. Галина, Алиска. О, мӕ йӕ зыдтон, ӕмӕ стӕй иронау мӕ бон зӕгъын нӕ уыди, мӕ дӕу тыххӕй афарстон, дӕу нӕ, фӕлӕ Юрӕйы. Вот. Ӕмӕ сӕ ӕрдӕбон куыд радзырдта Юрӕ, нӕ, уыдон къухӕй тынг арӕхсынц нӕ, мӕнӕ ахӕм дзаумӕттӕ кӕнын ӕмӕ стӕй ма мӕнӕ Георы раз дӕр ис. Геор, нӕм цы фӕназынц цымӕ? Дурын. Ам ӕвӕццӕгӕн ӕхсыр, мисын. Мисын. Арахъӕн. Ой, сымах ирон хӕринӕгтӕ нымайут, уыдонмӕ та ӕцӕгӕн сӕхи хӕринӕгтӕ сты. Кӕд ӕхсыр дӕр сӕм уыдзӕн. Ох та Юрӕйы раздӕр ма цыдӕр нывтӕ дӕр ма ис. А, Юра. А, уый. Ай мӕнӕ цыдӕр бӕрцуат у цӕмӕндӕр уый дӕр. Кӕд дидинджытӕ мӕн кӕд ницӕмӕн, нӕ? Рагон бердзинаг амфорайы хуызӕн мӕм кӕсы. Уый та аргъуан Ой, нӕхи аргъуан кувӕндон. Нӕхи, зӕгъгӕ, сомихаг аргъуан. Стӕй сӕ нывтӕ дӕр бирӕ фендзынӕ, кӕдӕм нӕ кӕсай, аргъуантӕ дзы бирӕ ис. Цас загътай, 4000-ӕй фылдӕр сты, нӕ? Рагондӕр дӕр. Майор мӕнӕ сӕ чингуыты хуылфы дӕр куы ркӕса, уӕд сӕ цы нӕ фендзынӕ. Алинӕйы фӕстӕ сӕм бакӕсдзӕн, цӕмӕ гӕсгӕ зӕн зоныс, иу дӕр дзы афтӕ куыд нӕ зӕгъы, цы рӕсугъд дарӕс ӕрбадынц, нӕ цы дыууӕ чызджы. Фӕлӕуу-ма. Цы аив Фӕлӕуу-ма. Уӕлӕдарӕс дзыхыдзагӕй хъӕр кӕны, цӕуыл дзурыстӕм абон? Афтӕ мӕм хъусынц. О, ӕмӕ ӕз дӕр тӕккӕ куы мӕ зӕгъ-зӕгъ ссӕудзӕн. Дӕхи зӕгъ-зӕгъ ӕви дӕ? Мӕнӕ мӕ цыдӕр. Йӕ зӕгъ-зӕгъ бонизӕрмӕ цӕуы. Ӕмӕ ракӕс-ма, мӕнӕ гъай, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ ацы дарӕс у, чындзы куы фӕцӕуынц, Алинӕйы фарсмӕ ахиз, мӕхи равдисон. Мӕнӕ дзы цы ис, уый зонд, мӕнӕ ай тӕнӕг у, рон, рон, нӕ? Федтат, цы рӕсугъд у. Уӕдӕ мӕнӕ адон дӕр тынг аив сты, уӕдӕ мӕнӕ мӕ сӕрыл сидон дӕр зӕгъ-зӕгъ. Ӕмӕ куыд уый зоныс, Алинӕ, мӕнӕ адон, дам, цас фылдӕр уой, мӕнӕ ӕхцаты чи сты, уӕд, дам, адӕймаг кадджындӕр у, бамбӕрстай? Куыд фӕхонынц, статус. Ардаугӕ дӕ нӕ кӕнын, мӕнӕ чызг, фӕлӕ. Статусный дӕр дӕн, значит, бамбӕрстай? Фӕлӕ мӕнӕ гримеркӕмӕ бауайон, мӕ дын сӕ ӕрдзӕн зӕгъ кӕн. Сайд дыл ӕрцыдис, уӕдӕ. Ӕмӕ йӕ зыдтон, цы истон, уый. Мӕ афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы зӕгъ-зӕгъ кӕнын, зӕгъ-зӕгъ кӕнын. Зӕгъ-зӕгъ, Хъусут ма, нӕлгоймаджы уӕлӕдарӕсы ахсджиаг хӕйттӕ та уыдысты тар уӕрӕх хӕлаф ӕмӕ фарсыл ӕфтаугӕ хуызджын хӕдон. Уыдоны уӕлӕ кӕй дардтой, уыцы дарӕс хуыдтой фидар сау, морӕ ӕмӕ тар цъӕх хъуымӕцтӕй. Уыдис ма сӕм архалук, зӕгъгӕ, даргъгомау кафтан астӕу ӕмбырдгӕнӕн кӕй ис, ахӕм. Йӕ разкъӕртт та йын сыхгӕнӕн уыд астӕуӕй хъуыры онг. Архалукы уӕлӕ кӕй дардтой, уый та хуынд чуха, ноджы даргъдӕр уӕлӕдарӕс. Ӕмбӕлди йӕм рон ӕмӕ дзы пайда кодтой дзыппы нысанимӕ. Фӕсагътой-иу дзы цирхъ, кард кӕнӕ ӕндӕр исты хъӕугӕ дзаума. Сылгоймӕгты уӕлӕдарӕс кӕд нӕлгоймӕгты уӕлӕдарӕсы хуызӕн уыд, уӕддӕр хицӕн кодта. Фыццаджыдӕр, йӕ хъуымацӕй уыд ирддӕр ӕмӕ йыл фенӕн уыд алыхуызон фӕлындӕнтӕ. Дардтой хӕлӕфтӕ ӕмӕ даргъ хӕдӕттӕ, стӕй сын уыд сылгоймӕгты архалук дӕр, даргъ къаба риукъӕрттимӕ. Йӕ фӕрсты бынтӕ дӕр уыдысты къӕрттытимӕ. Уыцы къӕрттытӕ-иу саив кодтой алыхуызджын элементтӕй. Цӕппузыртӕ кодтой хъуымацӕй, науӕд та ӕвзистӕй. Уыдысты тымбыл. Ныгуылӕны цы сомихӕгтӕ цардысты, уыдон ма дардтой аив куатӕтӕ дӕр. Ма цы дын афтӕ зӕгъын, адонмӕ къухдарӕнтӕ сты. Мынӕй та дын Адон иууылдӕр ӕлхӕд сты, мӕнӕ искуыдӕм куы ацӕуын, уӕд ацӕуын специально мӕнӕ дуканитӕм дынджыр къухдарӕнтӕ кӕм вӕййынц, уым. Ӕмӕ бакӕсут, цы дзӕбӕх сты. Ага, уӕдӕ сымахӕн дзы ницы бӕззы. Так, Калинӕйы къухдарӕн цы фӕци, ам нӕ бамбӕрстон. Дӕ ныхтимӕ тынг хорз фидаудзӕн. Уӕллӕй, ма лӕппуты фаг дӕр уыдзӕн, уӕртӕ операторты фаг. Ӕдӕппӕтӕй адӕттӕ цы сты, Залинӕ? Чызджытӕ, цыма ферох и нӕ абоны темӕ. Рӕсугъд не сты, Афтӕ мӕм кӕсы. Чызджытӕ сты. На, куыд уый зонут, ома сылгоймагӕн хъуамӕ уа йӕ коллекци бирӕ къухдарӕнтӕм барысӕй алы случаймӕ дӕр. Ӕз театрмӕ куы фӕцӕуын, уӕд иу цвет равзарын, дӕр къабак скӕн, уӕд иннӕ цвет равзарын. Мӕнӕ кӕс-малынгылдзӕн дӕр фидауынц. Бирӕ цы уарзын, уӕдӕ. Афтӕ. Алина, ӕрвӕр-ма сӕ сӕ бынаты. Мӕнмӕ гӕсгӕ цирчы сылгоймаг у циркмӕ дӕ цӕуын дӕр нӕ бахъӕудзӕн, сӕрӕй къӕхты бынмӕ цирк, цирк, цирк ӕмӕ диссӕгты Уыдон афтӕ даргъ сты, Алина. О, ома йӕ хъустыл дӕр ма дзаг кӕны. Диссӕгтӕ, дӕ къахы ӕнгуылдзтыл дӕр ма фаг сты. Уый бахатыр кӕн. Алина, ма фӕлӕуу. Ӕз цы нымайгӕ бакодтон, йӕ къухдарӕн дзы нал и. Алина, ерсӕ цас фембырд кодтай, уыдон ма нын зӕгъ. Омӕ дын ӕз нӕ зӕгъын, исты горӕтмӕ куы ацӕуын, уӕд бацӕуын дуканитӕм, ӕз афтӕ равзарын мӕнӕ. Мӕ куыд уый зоныс, алы къабайӕн дӕр мӕн ис, мӕнӕ кӕс. Алы хыз Дӕ бон цал къухдарыны у скӕнын? Иу бонмӕ. Ну, я усы ӕз мын уый. Ӕз зӕгъӕм, иу хатт мӕ бакӕндзӕн иу къухдарӕн, иннӕ хатт иннӕ къухдарӕн, фӕлӕ дыууӕ къухдарӕн мӕ къухы никуы бакӕн. Уымӕ ӕз уарзын, ӕрдынӕ кӕн сыста кӕнын. Стӕй мӕ ныл фидауы. Куыд уый зоныс, Лада? Къухдарӕн бирӕ никуы вӕййы. Стӕй этот, цхинымына цепочкӕтӕ дӕр бирӕ никуы вӕййынц. Иу дзы театрмӕ, иннӕ циркмӕ, иннӕ киномӕ. Алина, уымӕ гӕсгӕ къухдарӕны иу куы скӕнай, иууылдӕр нӕ, фӕлӕ иумӕ дзы искӕмӕн афтӕ Уый мӕ нӕ мӕ цӕвынмӕ хорз у. Ты уыдон иууылдӕр цӕвынмӕ цирчытӕ Чызджытӕ, чызджытӕ, чызджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕ ферох и нӕ абоны темӕ. Ницы нӕ ферох ис. Куыд сӕ фӕхонынц, Юра? Чызджытӕ мӕн адон цы хонынц? Побрякушкӕтӕ. Сӕ побрякушкӕтыл фесты ӕмӕ марадза. Ма сӕмӕ фестӕм, ӕз уый кой кодтон, сӕ чызджытӕ бирӕ уарзынц, уыдон дӕр, мӕнӕ ахӕм дӕр. Мама, сразу райуй дын ис? Нӕ рӕстӕг фӕвӕййы ӕмӕ тагъд радзурон. Зонут ӕй, Ереваныл 2800 азӕй фылдӕр цӕуы, уый. Стӕй дзы бӕстыхӕйттӕ конд сты вулканы туфӕй. Уымӕ гӕсгӕ горӕт ӕмткӕй райсгӕйӕ у розӕхуыз. Ереван арӕх афтӕ фӕхонынц. Хонгӕ дӕр розӕхуыз горӕт, зӕгъгӕ. Стӕй Сомихы ссардӕуыд ӕппӕты рагондӕр сӕрак дзабыртӕ. Ахъуыды ма кӕнут, бахуыдтой сӕ нӕ дуджы агъоммӕ 3500 азы. Чи зоны, зындгонд Арараты фӕхстыл дӕр сӕ ауадысты. Хӕдӕгай хохы цъупп зыны Ереваны бирӕ рӕттӕй. Уӕдӕ 1912 азы та ам фӕзынд фыццаг сомихаг оперӕ. 11 азы рацыд ӕмӕ уӕд та фыццаг сомихаг театр. Алина, Мама та кӕсыс? Мӕ къухдарӕн ам нӕй, ӕз дзы нымайгӕ бакодтон. Уым нӕ дын загътон, ӕз ӕй нӕ райстон. Ӕз дын зӕгъын, иу дзы нӕй. Дӕ къухдарӕнтӕ мӕнӕн дынджыр сты, цӕмӕ мӕ хъӕуынц, мӕнӕ ха джитъри иннӕрдӕм куы ахаудзӕн, мӕнӕ диссаг. Юра, раст нӕ зӕгъын мӕ. Мӕнӕ та мӕм куыд ра... Цӕмӕ мӕ хъӕуынц дӕ старомодный, адӕттӕ цы сты къухдарӕнтӕ? Старомодный сты дӕ сабыртӕ, дӕ цырыхъхъытӕ, бон цӕуыл ӕрбацыдтӕ, уыдон уыдонмӕ бабу дӕр не скӕнид, бамбӕрстай? Цы дзы и? Тӕккӕ дын цытӕ кӕндзынӕн. Кӕцы музейы сӕ рахастай, ма зӕгъ. Ма та мӕ мӕсты кӕй ахӕм къухдарӕнтӕ ничиуал фӕдары. Мӕнӕ та мӕм куыд фӕци, Алинӕ, ӕз дын не внӕлдтон дӕ къухдарынмӕ мӕ ма та мӕ пыхцыл кӕн. Мауал бахой мӕ дуар, дзы иу цепочка дӕр ма ратдзӕн. Абон мӕнӕ успокоительныйтӕ дӕр банызтон, фӕлӕ мын нал ӕххуыс кӕн. Цы зоныс, Алинӕ, тӕккӕ та дын цы митӕ кӕндзынӕн, мӕнӕ Геор, Ты май. Мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр цы зонынц, уымӕ та бахӕццӕ сты махӕн ницыуал хъуыддаг и. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Лада, дӕ бар сӕ кӕнӕд. Мӕнӕн дӕр сын мӕ бон ницы у, кӕд ма мӕнӕн режиссертӕ ӕххуыс кӕной, табуафси, музыкӕ ма скӕнут ӕмӕ кӕд сӕ хъӕлӕба афтӕ нал хъуысид. Ма сӕ иууылдӕр, мӕнӕ ма сӕ ратт, ӕз дын загътон. Çünkü insaf tetir خапով նազանի Արիվիլ քարի մուտ քարաֆու հյուսիս Չկա քիզի նման չափով նազանի Արիվիլ քարի մուտ քարաֆու հյուսիս Չկա քիզի նման չափով նազանի Շատ մարդ քու էշխեմետ կու դառնա իզիտ Արի մեր ահմարա լավ կացի միզիտ Կուզիմ թե համաշա դամանիմ քիզիտ Սանթուրով կամանչով դափով նազանի Կուզիմ թե համաշա դամանիմ քիզիտ Սանթուրով կամանչով դափով նազանի։